Yes, mi people, welcome back to PFS Films. Yeah. Movie pon top a movie. Yeah, we can do that. We can drop like every 2 day or every other day. But the thing is, I don't want rush it. I need the right set of people dem fi can do movie. Sometimes it happen. I tell you, sometimes mi a shoot it. The time when mi waste most of the time fi shoot one movie, mi coulda shoot three fi the day. I tell you, sometimes mi haffi stop the camera, haffi do this, mi haffi go back over, haffi do that. But mi still nuh give up hope, because yuh know seh when there is hope, always going be a success. But the thing I'm planning on right now, I'm gonna be in Trelawny, I think for 24 hour or maybe 2 day. I'm doing an advertisement for a guy that coming down in December. He has a Airbnb in Trelawny, so you will see it in couple of the movie. Definitely, I'm gonna shoot a movie there. So if anybody in Trelawny want to be in the movie, can link up from now. So when they come in Trelawny, we can contact unu and let unu know the location in Trelawny. Mi nuh know the location now, 'cause the location not given to me as yet until the person is here. So next thing again, this is what I wanna do. I'm gonna do a raffle, but I am trying to get the ticket print up. I am gonna print at least, if I get 2,000 ticket print, the ticket is gonna be like $700 a one. So all the PFS crew going to be out in the town selling the ticket. So it's gonna be like 30-70. 70% is gonna be for them to go on the plane. 30% is gonna be for who buy the ticket can have a chance to win. So I'm only gonna select three person to win cash prize. We will tell you how much it definitely. So if the 2,000 tickets sell, you automatically gonna know how much you will earn. Each person, I will set it. I'm gonna look at it. But anyway, thanks for watching. Thanks for sharing. Thanks for like. And I wish you a Merry Christmas when it come. Although it's not Christmas yet, but you know me, Christmas is like for me every day. God bless you all. Auntie, what happened to you? Fish dem a stick inna di pot, gyal. 'Cause yuh never wait till di pot get hot, that's why. Oh, yuh a teach mi bout cooking. Yuh a teach mi bout cooking. So we can teach yuh something. Yuh want cook? No, mi friend, a hot oil. Yeah, a so weh mi curious bout. Because mi afraid a iron. When mi waan ask yuh something. Yuh hear mi? I hear. Like, mi did waan ask Mommy, yuh know, from Mommy deh, but from him sick and gone and get cancer, mi cyaan bother ask him nothing, 'cause him gone. So a yuh alone mi know seh mi can come and come ask. What yuh waan ask mi now, child? Like, from mi know miself, like, mi nuh know mi father, yuh know. And mi a wonder if yuh know mi father. Weh him deh? Girl, yuh know seh mi never know yuh father. A more from, yuh know seh when yuh mother a go out a night time go look man, mi never know. Mi deh a my bed. How mi fi know dat? And yuh seh dat talk to Tom, Dick and Harry, so yuh know mi cyaan know. But if mi hear nothing, yuh know. But unu father just as bad too. Unu father must know seh unu have, unu deh a hurt, yuh know. And him nuh come look fi unu. Dat mean seh him nuh waan tek care a But suppose di man never did from Saint Thomas. And him not even know seh wi exist. So what kind a man now breed a woman and nuh know seh dem have pickney? Girl, dem fish a gi mi a hard time right now. Come here. We'll go back in the room, yeah? Alright. Let me see what we got. Watch out. How are you, sir? Broke foreigner? Right, go broke foreigner. Yo, oh, a dip dem dip yah again? Well, a set dem set mi up still. Then a set yuh a set dem set yuh, a dip dem dip yuh. Yuh over deh live lavish. Now yuh deh Jamaica, not even one house yuh nuh have. No way, catch yuh fi a catch. Who tell yuh mi live lavish? Who tell yuh seh Come mi tell yuh this yah. Everything weh happen abroad, reach a Jamaica. One phone call, deh a Jamaica. Plus, weh yuh a do now? Walk and beg. No. Oh, mi forgot seh yuh can't transport drugs again. Yo, listen, let me tell you this. Oh, dem broke this back. Hey, go on! No wonder why yuh back off a yuh. Listen, let me tell you something. No, no, watch mi. More transport. Mi never transport that. I don't lie. No, listen, fi true, pon a serious level, a set dem set mi up. Who waan set yuh up? Just like how dem do to Buju Banton, but if yuh like mi, yuh know, true, well, one likkle dip and nothing. Mi can go back easy if mi want. Well, weh yuh a go do? Hide and go back and try marry somebody fi get a stay? No, mi nuh haffi do that. Mi already have mi green card, a just dip mi get dip because a drugs. Dem set mi up. But all mi haffi do, a get back mi evidence and everything and show dem my rights, so mi get set up. But true mi get dip too quick, mi couldn't reach to di evidence. But all mi haffi do a send somebody go a foreign go recover it. But mi nuh have di money fi send nobody. If yuh never go along somebody that borrow di money. Borrow it from who? From who? A coulda mi. A nuh mi yuh a talk to. You. A must man up deh seh yuh a talk. Mi fi lend yuh money, yuh not even work. But if yuh can get one next work fi pay mi back. No, man, mi a look. Some other way yuh haffi find fi give mi back, though. No, mi a look work, man. No, no, no worry about that. One day God will bless mi. A must walk, yuh a go walk and beg money fi go buy one lotto ticket. Let mi teach yuh something. Look, 'cause yuh young, yuh know, and mi a educate yuh. And yuh old. And get dip fi drugs. Yuh waan talk weh yuh a talk, but listen, let mi educate yuh. Yuh see, no matter how mi might get dip come yah, it better mi tan a Jamaica more than over deh so. Yuh see over deh so, inna dat deh cold deh. If yuh a work over deh so, yuh haffi do four job or three job a daytime fi mek money over deh so. Yuh see, when yuh live lavish, yuh never know dat too. Yuh see light bill over deh so, it not like Jamaica. 'Cause yuh see when yuh use heater pon snow time, a di most expensive bill dat. Let mi tell yuh dat. And yuh see out yah, it better than over deh too. Because yuh see when wi cook one time fi di week, wi haffi put it pon fridge fi hot up it, 'cause wi nuh waan waste gas. So mi nuh know unu a come gwaan like seh, true unu see man a foreign, unu think it easy over deh so. Di dollars dem higher. A mek yuh get dip too. Mi know seh truth hurt, yuh know. Don't pretend inna mi face, mi don't like it. Down pon yuh. But mi tell yuh something, look out. One time, pretty girl, because only one time unu look good when unu siddung in front di mirror and tek all one 5 hour fi make up unu self. It nuh really matter, mi still look good. If a dat yuh haffi do fi man fi seh unu pretty, it nuh mek no sense. Look pon yuh, fi yuh head well one cup a plot. Yuh see, if yuh never get dip now, mother sun and plait up yuh hair fi yuh. Yuh look good. Unlike yuh cyaan go inna my hair, yuh know, 'cause first thing, unu woman love tie man a Jamaica. But mi waan tie yuh fi yuh, yuh have money fi mi tie yuh? Weh yuh have fi mi tie yuh? Yuh not even have asset a Jamaica. That even if yuh have none over deh, yuh know, other people things yuh a braaf wid. I don't braaf wid people things. I don't stay like unu. Yuh see mi? Mi born Jamaican and mi understand bout life. Yuh see, when mi over deh so, mi work my money. So no matter how yuh see mi a live lavish. Yuh work yuh money, but the illegal way. I will tell yuh seh, a nuh mi. Mi nuh deal wid dem thing deh. A mi yuh a talk tell lie. Everybody know, yuh know. A pass, mi a pass and hear two somebody talk and seh, "Which Popeye dat?" And dem a seh, "Yuh nuh know Popeye, man. Fi yuh Popeye weh yuh normally see and talk to." Listen, a more than one. Mek mi tell yuh something. A more than one Popeye deh pon dis island. No, a yuh, a yuh. A yuh, hey, weh dem describe it, dem seh yuh weh live down a Mama G yard, Mama G son. Yuh forgot dat too? Yuh know. Weh she deh, by the way? Nuh ask mi nothing. Yuh just pass di line a while ago. So yuh know why yuh tek a likkle, yuh ever watch Geico, di man, di likkle lizard weh do Yuh favourite more than mi. Tek yuhself, gwaan weh yuh a go. I can get deep. Gwaan, yuh likkle Geico, yuh. Weh yuh come out a di TV fah? Stand in deh, man, and advertise di people dem business. Yeah, man. Geico with insurance. Yes, stay deh. Backside. Auntie, I feel like I'm gonna leave. What about? We are gonna meet Kitty. Who? Kitty. Kitty. Yeah. I didn't want to meet them, so she roll on the other. Girl, I don't want to know walk on up by the road. Understand? Yeah. So I'm not no parents. And mi alone deh a fool, and mi have time to run find out if yuh know. So we can go. Be careful. Which one? Yuh know yuh will lef a road. As long as I come, when yuh come to drive to you, come. Yuh know, like how now we lef to a be a man come inna mi yard. Yuh know, yeah. Hello, hello. Sexy. No, no. Don't back up, man. Over there. Well, this one I'm not interested in. Listen. Yuh hear right. Must joke at mi. A nuh joke. But positive yuh toothpaste poor. Listen to mi. Yuh mi like. See, if yuh nuh too follow her, man, yuh see mi, a beg she beg she, which can she find foodie like mi, yuh see mi? Come here, mi can seh something to yuh. Mi nuh waan hear. Yuh eat already? Hmm? Hello? See if yuh eat already. Yuh nuh see she nuh interested? No, yuh nuh look like yuh eat, so nuh bother wid it. Hey, mi eat, is just that it nah show. So if yuh show? It soon show, just wait. Yeah. Candy deh. Di rice a hang yuh watch. Mi tell yuh a go hang yuh. Girl. Oh. Yuh know seh bwoy deh nuh have no manners though. Look pon good good mi, him a come talk bout how him nuh waan. Mi see it, that's why mi refuse him still. Mi wonder now, weh him see pon yuh, weh him don't see pon mi? I mean, like, weh him change everything? Sis, don't bother wid it. Just don't bother wid it. If one a wi in luck, a just so it go. Girl, mek mi tell yuh something. Wi might be twins, but mi still 2 minutes older than yuh. Not because yuh born 2 minutes before mi, dat mean seh yuh fi get everything before mi. Di world work both ways. We are twins. Alright, mek mi tell yuh something now, gyal. Yuh see, wi might be sister, but wi a, listen mi, mi still born 2 minutes before yuh, and that's all mi want fi know. So yuh see, as of today, don't mention nothing outta yuh mouth bout no twin or nothing. Because we're sisters, yes, but mek mi tell yuh, mi still born before yuh, and that's all mi want know. So yuh haffi a behave so? Wi a twin, and yuh know dat. Oi, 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 oi. First of all, dis man boy pon mi veranda, yuh know, wi a barge inna wid a squash for woman. Eh? Oh, yeah, man fi yard. A weh yuh sister deh? Mi nuh know. Him must sit up a man yard or something. Weh yuh mean up a man yard? Mi nuh know, yuh see, mi ask him. Look here, look here, come in here. What kind of, why, how yuh face it up? A some way look all. Not even know fi describe him as. When yuh seh, when yuh come here, talk to her. Mi a go in. Yo, carry mi bag come gi mi. Weh deh? Bring mi bag come gi mi, look pon di table. See it yah. Pam! Gwaan in. A gwaan, gyal. Yo, sometime feel like seh fi send dem a foster home, yuh know, man. 'Cause mi cyaan bother. Hello, hey, hold on deh, Pam. Weh yuh a come from? Carry next phone come gi mi. See it yah. Sister, weh yuh two a come from? Mi come from weh mi a come from. Weh yuh a come from, boy? Shake, come tell mi seh yuh a top a man yard. Come step bushwalk. Come see a phone inna yuh face. In which man yard yuh top? Mi nuh top a no man yard. How yuh seh yuh top a man yard? Look here, unu. Mister, boy, left him, so mi nuh even know. Look here, look here. Gyal, put on yuh foot. Put on yuh foot. Mek mi tell unu dis. Put on yuh foot. Mek mi tell unu dis. Oh, top inna. Mek mi tell unu dis. Yuh see, if none a unu feel like seh unu a go have man, unu have him a road. Or if unu a go have man, unu nuh mek sure unu nuh come back yah. Unu pack up unu something and unu go a man yard go stay. No mi and no woman nah stand yah. And mi a di only, siddung back. Jesus Christ. And mi a di only woman yah, yuh hear dat? Pam, mi soon call yuh back. A bare problem di gyal dem a gi mi. A soon send dem go a cops. Unu gwaan in. Baba, one a come tell mi bout how him top a man yard. Hello. So, yuh nuh see mi? Wah gwaan back side? Yuh come back wid di phone inna di second. Listen mi. Chop, chop, dem ting dem, man, mi nuh broke. Have money. Alright, then gi mi 5 grand. No, mi nuh have it, man. Just Mi think yuh have money, so how now? Mi nuh have no money, relax, man. Mi just come back fresh. A try, mi a try build up back mi life. Right now, a some ticket mi a buy from weh day, a buy some lotto ticket. But I run out a money from weh day. But fi nuh a rob nobody shop fi buy lotto ticket, yuh know. Listen mi, I rather beg a money than rob somebody. But anyway, today, mi kind of free, seh di man a play 21. I want buy cash pot. Yuh know, $200 can buy one, buy 21. Yuh see mi a go pon bridge? Mi fi tek out my hard-earned money give yuh and try man not even pay mi enough money again. Listen, no man, come on, no man. $200 one now, yeah. Oh, then yuh give mi $200. Give mi $200 then. Since I nuh give mi. When I did likkle pickney, I run up and down all over di place. Mi used to buy unu ice cream, and that's how I got with you. Eh? Because I'm a bastard. Yuh know what I mean, care if yuh mother go party. That have nothing to do with me. I want a likkle $200, yuh go long so. If mi nuh have it, want fi go thief? Mi coulda lend yuh it. Mi coulda lend yuh it. Ah, then if yuh coulda lend mi, why yuh nuh use it and lend yuhself? No, mi mean like yuh coulda lend mi it. Yuh coulda lend mi it, man. Yuh. Not me. Because mi nuh have it right now. Come like yuh come fi pick mi off. Memba di good old days when mi used to buy. Oh, so mi never do nothing fi yuh. Dat yuh a try seh. Mi never do nothing fi yuh. Mi never see yuh a shop and buy yuh rum. Yuh a love rum. Mi never see yuh a shop and buy yuh much rum. Yuh nuh talk bout weh yuh do fi mi, yuh nah talk bout weh mi do fi yuh. Before yuh go and foreign and live lavish, yuh never think seh mi nah want do fi yuh. No, because yuh did have money, yo. When yuh buy mi, yuh know seh mi did have money. But yuh did have money. Yuh never have no money because when yuh go a Rum Bar and yuh see two gyal dem a jiggle up yuh, yuh go deh wid yuh nuff self and buy dem rum pon yuh two time, dem gone wid yuh money. Yuh nuh know weh money gone. And mi haffi come and mi see yuh shop and mi buy yuh two juice or so. And give yuh one likkle cookie fi yuh go yah. Yuh nuh remember dem time deh? Eh? And mi alone have to. That's why nuh good fi drink from black Mary, yuh know. That's Oh, while ago dem talk bout seh yuh buy mi ice cream and bring up mama, dem never know dat. Yuh talk bout everything weh yuh do, but yuh nah talk bout things weh mi do fi yuh. Remember weh mi do fi yuh too. All is well. Mi nuh seh all is well. All is well, yuh see mi? God must put mi back pon mi foot today. Him a go put yuh back pon yuh foot. But wait, go pon yuh foot yah deh. Come back wid it again. Yuh a try style mi. Yuh a try style mi. How mi a try style yuh? Yuh seh God a go put yuh back pon yuh foot. Go pon yuh foot yah deh. Yuh inna wheelchair? See, as long as yuh live. Don't come inna mi face, mi don't like it. Yuh see, when yuh see mi a pass, yuh so nuh hail I. Mi sure seh mi never hail yuh, a yuh hail mi. When? Now yuh see mi when yuh go and hail mi. Oh, oh. But alright, when yuh see mi, do like yuh nuh see mi then. A weh yuh get dis a pants from? Come like a somebody line yuh tek it off a. Yuh know what, Father God? Hold I tongue, yeah? No, but mi never see yuh wid mi old pants. Hold I tongue, God. Hold I tongue. Wid all di side deh so tear out. Look pon di pocket deh so jump out. Hold I tongue, God. Look at, no, bredda, wah fi yuh hair? Pick up yuhself, bredda, no. Or if yuh get chips off and pick up yuhself. Hold I tongue, God. Hold I tongue. Hold I tongue. Hold I tongue, God. Hold I tongue. Yuh see why mi can't talk to yuh as a bredrin to bredrin, because yuh nuh listen. Push in yuh man. Ah, hold up, brace yuhself. Yuh gone too far. As a bredrin to bredrin, yuh a likkle pickney. Yuh just 18. No, no, no. Oh, but yuh come a beg mi money though. No, yuh come a beg mi, yuh come a beg likkle pickney money though. Hold up, yuh come a beg likkle pickney money though. God, hold I tongue, hold I tongue. Listen what I tell yuh, seh. Don't fi ask yuh place to be. Yeah, mi and yuh nuh size, nuh age. Mi and yuh nah wear di same clothes. Yuh a wear jazz, mi a wear underpants. Mi and yuh is not di same bracket. Why mi waan wear di same clothes weh yuh thief offa people like? Why mi waan wear dat? Why would I waan wear dat? Why would I want? Don't come inna mi face. Don't come inna mi, don't do it. God, hold I tongue. Hold I tongue, God, hold it. Let mi tell yuh something. But God waan hold yuh tongue for? Mek mi tell yuh something. But God waan hold yuh tongue for? Look at Jezebel. Hold. It tek one fi know one. Yuh come like a some mama man, yuh come a chase wid mi. Yuh a di mama man. Yuh fi stop chase wid woman. And dat a panty yuh have on. God? Mi, no woman coulda look like yuh can't hold I tongue, yuh know. Mek I done wid dis right now. No wonder why yuh nuh get no pickney yet. Listen mi, get out. Get out, mattress. Get out, mattress. Mi a go mattress, yuh nuh have none. Oh, mi can carry from here, mek yuh sleep pon di floor. Like yuh nuh know weh fi go. Yuh waan sleep pon di floor? Before I sleep. Or hope when mi a pee pee nuh catch yuh. Oh, yuh still deh yah? Mi rat, yuh think yuh gone? God? Yuh still deh yah? Stop call di Lord name in vain. Yuh see something like a dem yah? Don't put it on mi face. Yuh see something like a dem yah, Father God? Yuh see something like a dem yah? Stop call di Lord name in vain. Yuh see something like a dem yah? Please, mi a beg yuh, Father, if yuh see nothing more a come up like a dem, bend di tree before it grow. Cause yuh see, like all yuh. If yuh brother did bend fi yuh tree before yuh grow, yuh woulda get deep from America. Yuh woulda get deep. Yuh gone back from America again. America is di breadwinner. Yes, yuh mek yuh money come back a yah, but it's not a place to live. So if yuh a tell mi bout mi a live lavish life over deh, why yuh nuh go over deh go sell yuh backside? A go so hit it over deh, did a do mek yuh coulda live so lavish. Mind yuh know, worse yuh start a walk lean. Weh yuh seh yuh a go wash? Alright. Love yuh too. Love yuh too. Love yuh too. A who yuh deh pon phone a tell seh love yuh too? A big man yuh a chat to? Not even woulda answer yuh. Cause yuh can't answer mi, cause yuh know seh a hit yuh a do. It's alright. But love yuh too, love yuh too, too. What yuh doing here? Nah do a thing, mi catch him inna talk bout love yuh too pon phone. Love yuh to who? Wah chat pon phone yah? Give mi dis yah. Auntie, yuh nuh see a mi best friend mi a talk to. Dis a number yah, yuh start chat, mi call a number yah. Call it back. Yuh a mek sure yuh answer to no man. If a one man answer di phone, mi a box out di teeth dem today yah. Hello? Who dis? Oh. Oh, no, no worry. A Taffy auntie. Okay. Okay. Yuh fi stop tell lie. Which man deh pon phone? He seh love yuh too. A him friend him a talk. Who a dis here? So fi tell from yuh name deh pon speaker. Yuh see yuh? Yuh mek sure seh yuh nah chat to no man inna yuh phone, nah true. Mi nuh have time fi go through unu phone now. No, no, no. But anything deh dat must come a light, and any day mi ketch up pon unu and hear seh none a unu a chat to no man, yuh know. Memba mi tell yuh seh, see dem fist yah, a inna unu mouth it a go. Memba mi tell unu dat. Mi grill wi cut yah. Grill wi cut. Yuh see yuh, yuh have too much mouth, yuh know. Mi soon get rid a yuh, yuh know. Mi soon get rid a yuh. And yuh, bout how yuh a chat to man pon phone. Mek mi hear yuh a chat to no man pon phone, yuh know, gyal. Yuh just call somebody. Mek mi hear yuh a chat to no man inna one day. If a likkle bwoy or a baby bwoy, just mek mi hear yuh a chat to no man inna seh mi nuh move yuh out. And no government cyaan come in and come do nothing to mi. Cause unu likkle pickney nowadays, from unu start grow breast and something, unu feel like seh unu can have man. No likkle gyal nah have no man inna my house. Auntie, because when mi did a grow up, mi coulda Yuh barely have breast, so how yuh have man? Oh. Yes, auntie. Alright. Give mi one round. A weh yuh deh pon phone deh? Look here. Look here, mek mi tell yuh dis. Yuh see how mi young? Mi nuh have no pickney. And mi nuh plan fi have none yet. And mi nuh waan turn no phone police or no gyal police a run behind a none a unu. Yuh understand mi? Mi nuh have time fi run behind a pickney. Yuh look one day, watch mi. Oh God, dem waan like seh dem waan come stress mi out over yah, mi turn out before time. Dem seh now, a better one a dem mash up. Dem come like a bare fool real. Hello, my favorite auntie. We're sorry. For sure. But we have to shop go buy some pon di road. Yeah. Come, watch it, get up on mi side, because nobody come sweep mi up now. Yuh know seh yuh pretty already, yuh nuh want no more sweeting. Yuh see? Yuh must behave unuself, because mi nuh want unu stress mi out. Yuh understand mi? Yes, all mi a try, mi mek sure mi feed unu, clothes unu, and roof unu. Mi nuh waan run behind a unu. Because mi nuh get my pickney yet, and mi waan have my, save up my strength fi when mi get my pickney. Yuh understand? Yes, mi love unu, mi love unu, yuh know. Because unu a mi sister pickney, mi love unu. Unu a mi niece, mi love unu. Two a unu, mi love unu. Understand? Mi nuh want nothing do unu. Mi try tek care a mi. Yuh see mi a try mi best. Mi nah try mi best. Yes, sir. Mi mek sure unu have everything. Unu ask fi phone, mi buy unu phone. Unu ask fi latest Crocs weh come out, weh yuh dirty up di Crocs weh mi buy fi yuh. Eh? Look pon di Crocs. Look pon di Crocs weh mi spend six five. When yuh see a one Crocs, look pon di Crocs. Eh? Mi want mi come here and wash yuh. Look on, look on. Mek sure by 5 o'clock, by 5:30, unu reach back inna yard. Yes, auntie. But auntie, yuh seh 5:30? A 5:29 now. Which one? Tell her, tell her, yuh see a 4 o'clock gyal. So. Mi teach yuh out, auntie. Go on, weh yuh suppose to put on, she was supposed to wear it, so put it on and go on. And gyal, and mi good good slippers dat, mek sure yuh nuh pop out it. Gyal, see slippers deh. Mek sure yuh nuh bother pop out it, yuh know. Alright, auntie, mi gone. Dem mash up mi something now. Hmm? Now mi haffi go buy back one more. Ken, why yuh wear dis silly hat pon yuh head? Nothing. So mi cyaan laugh so? Nothing. Why so? Yuh know seh sometime yuh too inquisitive though. Mi haffi really ask, cause mi seh yuh look silly just like yuh hat. Look who a talk, yuh full a stripe like a zebra. Bright, yuh nuh have no manners. So when mi realize seh yuh a size up wid mi, yuh know. Okay! Mi see why yuh lef di yard dis morning. Just fi go buy di hat fi match out wid di bwoy. Yuh know seh a it mi a tell seh yuh too inquisitive. Stop watch out mi life. Hello, painty body. Blue suit. Hello, blue suit. Sexy. Kena, come on. Yuh love man too. Yuh know, yuh nuh memba mi? I don't know about no love. Sir, she have whole heap a man here. What? Yuh see mi now? Mi single. And yuh can't touch mi. She Yeah. Have whole heap a man? Yeah, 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 yeah. Dat di likkle dainty body deh? It dainty, but it's working. Joke yuh a mek, man. A nuh joke. Like yuh nuh believe, yuh nuh understand English? Joke yuh a mek, man. Hello. Fi yuh likkle size, yuh full a man. Chat bout. Mi a talk to yuh. Community matter she be. Come, we a go a yard. Yuh seh mi a go tell Auntie. Go so. Walk. Oh, yes. So wah now? Mi just remember seh mi leave something up deh so. Just gwaan, mi soon come, yeah? Tell Auntie seh, yeah. Hey, sir, sir, don't mind that here. Don't mind mi likkle sister. 'Cause mi tell seh she a community mattress, and yuh see mi now, mi just a virgin, mi likkle auntie. Yuh nuh see how mi match out wid yuh? Fuzzy, fuzzy hat, almost di same color. Sir. You a virgin? Yeah, yes, sir. Not because mi look like this, I'm a virgin, sir. So we kinda look way fi true. That nuh sound bad. Yuh see how matching? Because mi nuh want tell likkle rubber. A yuh sister or yuh cousin? A mi likkle sister. I can't believe seh she's a ghetto mattress, yuh know. A hit mi a try tell yuh from how long. Mi nuh deal wid mattress, yuh know, a man go sleep inna and piss up inna and shit up inna. Yo, yo. Right now, a yuh right class mi deal wid right now. Jah know. Yuh know wah mek mi miss this class? I mean, baby. Jah know. My 360, let mi see wah a gwaan. Next slide. Jah know. Lovely look, yuh know? Thank you. So, why pree? Why yuh deh pon differently? Not much, just deh and boring and everything. No. Boring? Mm-hmm. No, so once yuh deh round mi, yuh can't boring, baby. Yuh know wah dem call mi? Wah dem call yuh? It's like we have Santa Claus. That's when di girl dem see mi, dem call mi hot class. Yuh see mi? That's where yuh look pon mi. Hot class yuh a look pon. Yuh see pree? No offense, but mi a look pon yuh and mi a see ho ho ho. Offense, offense nuh inna mi ting, baby. Oh. Yuh notice weh yuh see mi? Right a mi gate. Gate right deh so. Just deh so a build back a bun a one spliff, see all mi car deh so yuh a look pon. Yuh see mi? Mi ting nuh normal. A so mi do it. Humble and nice and easy. Real hot class, yuh see it? That is it. I want So yuh can't give mi yuh number? My number? Yes, yuh number. Weh yuh go? Yuh sure nuh seh yuh a set mi up? Why mi woulda set yuh up? 'Cause yuh always a run a sister from mi and yuh just come, yuh know what? Long story short. 383. Mm-hmm. 449. Yeah. 0. Alright. Hot class. Mi link yuh, yeah? Alright, Mister Hot Class. What do you, baby? Later. Come on. Come on. Nah, do, mi a beg yuh. Mi know seh mi and yuh can agree. And we can get along, we always a cuss every day, but yes, sir. Mi get a pinch off pon something. And mi waan go buy right, yuh know, lotto. Gi mi $100. Why don't yuh see money inna mi hand though? No, fi real. I see. And mi mother send mi go a shop. Listen, mi seh mi granny come inna mi dream and seh, yo, buy dem lotto number, yeah. And mi waan go buy now. Just gi mi. Jeremy, mi nuh. Ah, yeah, okay. A who name Jeremy? Lord of God. Hey, gwaan like yuh nah tek man, yuh know. Yeah, man. Confession good fi di soul, man. Mi, I just seh ting waan do. Popeye, mi nuh have no money. Mi mother send fi go buy pill fi her 'cause she have headache. Just gi mi. Plus, mi nuh support lotto, mi nuh support gambling. Yuh know that. Just gi mi $100. Ah, wah mi go tell her? So when mi fi go, when man give mi money fi buy him pill? See it deh, $200 man give mi just fi go buy pill. Just gi mi $100, man. Just cool, man. Nuh waan lose dis opportunity yah. Mi wish mi coulda gi yuh, but her mother gi mi last 2 weeks fi go buy pill fi her 'cause she sick. Yuh see now? She have fever. Yuh see, unu, a unu, people like a unu nuh elevate people. So man, di woman gi mi last money inna him name fi go buy pill and him sick. And mi fi tek it go gi yuh fi go gamble. We not even sure if yuh a win. I mean, I'm not even support gambling. Mi pass di mother up di road, is a liar. Yuh too mean. Yuh nuh pass mi mother up di road, yuh too lie, Jeremy. No. Sure. Don't call mi no man name. Don't call mi no man name. Don't mix mi wid no man name. If yuh gi mi di $100. I mistake, I let yuh mi have somebody call mi mine. I mean, one day yuh a go suffer under my hand, yuh see. So when I let yuh nuh get money, yuh want mi fi suffer? Everything cool. Yuh know what? Mi like yuh marina color still. Like which marina color? All down a mi yard, mi a go change it to green. Oh, see, a Labour right now. That's your election time, yuh go put on green marina. Yuh nuh worry bout dat. Mi nah vote fi neither PNP. Oh, but yuh go tek off blue Marina fi go put on green though. Yeah, because yuh seh yuh like dat colour, yeah. So mi a go put on green. Weh yuh nuh like. Mi nuh like yuh dirty style. Mi nuh like Labourite. Whether yuh like or yuh nuh like, yuh done business weh yuh don't like. As I said before. Yuh can't come here. Don't touch mi. Oh, so dat mi nuh get 200, mi nuh fi touch yuh. Don't touch. Hello. Avoid. Oh, nuh seh dat go, nuh seh dat go. Go along weh yuh go. Yuh yard mi deh come still, but mi a go check down di road. Dat's why mi get no money. Yuh see yuh? Don't put it inna mi face. Mi don't like it. Don't put it inna mi face. Mi always tell yuh dat. Yuh see, yuh come like yuh beat woman, as far as mi realize. Yuh see yuh? Don't put it inna mi face. Yuh see yuh? Don't. Oh. Yuh see yuh? Keep yuh $100. I only hope yuh can clean yuh backside. It a more than clean, 'cause I go buy pills fi mi mother. How long mi deh yah a wait pon Kena now? How long mi deh yah a wait pon him wid him likkle liar self? Whee! Come back. Weh yuh go fah? Something. Weh deh? Mi eat it. Yes, yes, sir. Yuh waan watch mi out yah so before we go over, 'cause we nuh house hot and something. No, no. Oh, man. No. Unu come from boy, yeah? Yeah, no, no, we Auntie Mildred. No, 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 no. Yuh know Mildred? Anyway, I want money mi a look. Tell mi go money. Yuh have money fi mi? No, no pocket. No, no purse. No, look at that. So we broke. Either ways, I say we living now, we can run. No, we can copy it down. If yuh want $200, man. Mi turn up and wait pon him, man. Need him. Need him. That's why we can see yuh need it. He need a bit. So, yuh shake yuh head and go fi money. So can I run go fi $100 and come now? What happen to fi yuh foot? I, I. Sister. Aye, sister. Mi think a yuh cousin. Although mi favor. Now what? Mm-hmm. What's the name? Nuh talk something yuh do. Don't ask why. If yuh be with, if yuh like him spirit. Just kinda understand. But a mi sister still can't talk certain things. Oh. So, how much yuh live? Mm-hmm. Like, unu rich man, unu have money? Rich. That's why yuh come get money? No, just one dream get and mi seh, boy, mi a walk in neighborhood, I ask everybody, everybody mi see mi beg dem man, 100 and 200, dem can't give mi money, that's why mi ask it. But it nuh good fi ask people fi money still. Real, no, dem real. So, yuh want 1,000, right? What yuh just seh, sir? 1,000. So yuh seh if I go 100, mi dig up and find $100, yuh should have a thankful. And mi savings dat enough fi a month. Come like mi nah hear good. Really? Mm-hmm. What I saving pan? No money inna mi saving pan. Yuh seh thank you? Oh, sorry. Thank you. Thank you. God bless you. Alright, in advance, mi give yuh back 100 pan yuh get. Alright? Yuh have some leave, right? Yeah. Alright, mi carry back. Okay. Auntie, we come back. Hey, Auntie, yuh know far we spot yuh from a do dis yah? Wanna come on TikTok and follow mi TikTok and No, we make your TikTok beautiful. Yuh see dat love we fi dat. Everything unu a invade inna mi privacy, unu invade inna mi, unu take Auntie, I trying to use mi TikTok video go, yuh know. What? Weh unu come from? We did just go by likkle shop. Right now, mi tell yuh, mi didn't even know cooking mood, so maybe mi give unu $1,000 and go buy two 5 inch suit, 'cause mi didn't know cooking mood. Two 5 inch suit? Yeah. Mi nuh want food. Fi eat what? Yes, mi nuh want nothing. Oh, okay, understand. Mi go pon di road, mi nuh sure. Oh. So unu big enough, unu can tan yah, unu bun down mi house. Do mi a beg unu. Yes, ma'am. Mm-hmm. Yuh see mi a buy unu food, and mi a buy unu $200 soda too. So dat a 12. So dat 12 mil mi a spend pon di two a unu in all. So mi buy unu di food and di soda dat can hold unu till mi come back, right? Mi nuh want unu light mi stove. Yuh have no snacks left inna di bucket? No, no snacks nuh left inna di bucket. No nuggets left inna di fridge. Yuh didn't hear mi seh mi nuh want yuh light mi stove, so yuh a talk bout nuggets, eh? No light di stove. So wah yuh a go do? Oh, yuh, a pon di bulb yuh a go fry nuggets? Must have some coulda try it away. Look at girl. Yuh mouth too smart. Yuh mouth too smart. Look here, let mi tell yuh something now, Mister Santa Claus hat. Missus. Yuh see when mi leave, mi nuh want unu left out a di house, especially yuh, mi a talk, and yuh too. Yuh understand mi? Understand, Auntie Mildred. And yuh see, if yuh tell mi seh she left, yuh a get lick. And yuh see, if yuh tell mi seh she left, di two a unu a get lick. Yuh understand? None a unu fi left yuh house. Because mi nah go tan long. Understand? Because mi want likkle free time too. Mi deh here every day back a unu. Mi see unu go a school, come back, and mi deh back a unu. Mi want go out too. As mi seh, unu get inna unu head, mi nuh want unu left di yard. Mi give unu likkle free time, unu go pon di road and unu come back now. Unu watch unu movie and unu go on unu bed till unu come in. Mi nuh know what time mi a come in. But a nuh now mi a go do, inna di night. Maybe if mi nuh come in, night. Yes. If mi nuh come inna morning, unu A thief dem thief yuh. No, listen mi. A who it up yuh go catch? Mi seh if mi nuh come inna morning, unu go out a di shop deh so and get one bun or something till mi come. Auntie Joy, bun alone nuh work now. Look here, mi a tell yuh something now. It's a date mi a go pon. Date? Mi want some cheese. Then Auntie, look pon what a date deh pon di calendar. What more yuh want? Mi a go meet somebody. Yuh understand dat? Mi nuh need fi tell unu mi business, 'cause mi a big woman. Unu too Yuh a nuh big woman now. Yuh see, I want tell seh when yuh start grow titty, wi a big woman. Your titty dem nuh start grow. No, listen mi. Don't watch my titty dem. Oh, so yuh tell mi seh mi a nuh big woman, mi a child then. Mi a yuh same age. So yuh can't chat to mi anyhow. Mi a unu a same age, man. Mi a unu a same age. Nuh true unu feel like seh unu can taller than mi. Mi a tell unu this, mi deh far ahead a unu. Yuh see, if mi did wild like yuh mama, mi woulda have pickney. But true mi did keep mi legs locked. No jab, no jab mommy inna this and nuh talk bout wild. Yuh mean? Because it even though it did have the time done with you. Mi keep mi leg locked through high school, so that's why mi name breed. Yuh ma have her leg open like a downtown market, a so him come. Look, look. Every man look, so him get unu, and him dead. Rest in peace, mi sister. So mi nuh want unu pick up unu mother footstep, because yuh know seh a when yuh mother have 14 or 13, she have yuh. And then by time yuh reach 14, yuh know seh yuh a liar. I must seh, 'cause wi a twin. Mm-hmm. That fi sure yuh see yuh auntie, and that's why I gotta strike yuh. Yuh see how yuh carry on, I tell yuh? No, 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 Marco. Take time, jump. Eh, cho. Likkle girl, yuh get two facey. Cho. Jesus Christ, I must have close one. No, no. Oh, hi. Yes, I'm Mrs. Claus. Yuh nuh know dat third one, mek yuh just ask mi same question over and over. Wait, mi sister. Yuh know who yuh talk to? Nobody. Mi a tell yuh bout nobody. Yuh nuh already know. Yuh see a man weh refuse yuh. Dat di big man deh, Kena? Do better. Age is just a number. Yuh see weh yuh want? Di likkle schoolboy dem weh a go use dem parents' lunch money a mind yuh. Anytime dem get money from Monday to Friday, anytime Friday come, yuh nuh have nothing more get. Just so yuh know. But auntie did a talk to yuh seh? So we must take up man and follow in our mother's footsteps. Okay, you do that while I do something else completely opposite. Yuh go bite yuh tongue. Yuh jinx life too much. Yuh see a one life wi have, yuh cyaan siddung deh and a talk bout, oh, this or that, mi a live mine to di fullest and mi a enjoy my life. I have no problem with you doing just that. Okay, weh wi a go eat? Auntie dem seh him a lef a likkle money fi buy food. Wi have fi go pick coconut. Which part wi a go get coconut now? Eh, two likkle young jelly dem yuh have yuh eye pon? Yuh too gluttonous, so dat wi deh now. But di juice can go quench wi thirst. And water too fresh. Mix it wid likkle sugar and add ice. Yuh nuh realize seh grocery done out a house? That's why auntie a seh mi go a shop. Not even likkle sugar nuh deh deh? Not even likkle sugar. That's why wi a go get soda. Add likkle water inna di soda. Stretch it. It look like yuh should go fi yuh food quick, though. Good enough. Wah dat deh doing yah? He's not dat deh. He's Mister Claus. Okay. Yuh fi know. Hello. Either ways, wi a go run a room. Nuh hold no long chatting wid her. She just, yuh know, climb here and there. A choke, a go choke. Not yet. I wanna know. Lock the other door now. Auntie, dat no. No, no, again. Papa, wi did inna room. Mi did inna room and di sun a hit. And him hand oily. But auntie, guess what? Yuh woulda never believe what Taffy do. What? Him nuh care, man come yah. Care which man come yah? Mi care now? Yo, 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 if yuh feel mi a idiot, look back a deh so. Look back a weh? Man inna my house. Straight inna yah. Look back a deh so. What mi? What him? Hello, sir. A who dis a man inna mi house? Look here. A which man dis inna mi house? Sir, stand up, stand up. A who inna mi house? Friend, I mean, friend. Friend dem. Look here, girl. Come here. Come here, Taffy. Mi just a show mi. Who? A mi auntie again. Just a show mi. A nuh mi, a she. Look here, sir. Who came inna mi house? Which one dem come here inna mi house wid? Like a dirty link. Which dirty link? Which one? Which one a dem came come here? Which one a dem? See him deh. Who? See him weh? See him deh. She? Yuh see she? Mi tell yuh. Yes. A man come inna mi house. Yeah. A wi kill it, man. Weh yuh do inna mi house, man? What mi do? Yuh come put hand pon foul man. What mi do? Come out of the house. Come out. I'm a call police. Watch mi now. Yes, auntie, come out of the house. Come out. Come out. Come out. Don't move. Hey, where yuh go? What? Come out. Yo, no, weh yuh doing? No, no. Oi! Oi! Get your money up! Get your money up! Hey, yeah, are we, get your man go inna mi house, eh? After mi work so hard fi build mi house, girl, yuh can't man inna mi house, eh? Oh, yeah, a wi kill, girl. A wi go a jail fi yuh can't man inna mi house, eh? After mi work so hard fi build mi house, mi set example fi yuh. Yuh just like yuh mother seh so, yuh mother walk up and down wid man. Be a man. Weh yuh clothes deh? Girl, yuh a go come out a mi house. Yuh a go come out a mi house. Yuh see dem, auntie? Mi did pack dem already. See ya, did pack it already. Oh, so yuh know bout dis long time? No. Yuh know bout dis? No, 'cause mi know seh yuh did a catch her. Mi tell her nuh fi carry man come here and him still carry. When, oh! And mi know seh yuh did a do it. So yuh know seh she a chat to man? No. Auntie dem. Yuh know seh, hey, girl. Auntie dem, mi find out. Auntie, auntie, yuh know seh make it bad wid mi. Give man more. And yuh carry man inna mi house? nuh carry no man come yah. Carry, no. Him a auntie. Go give him one. Give weh yuh slippers, mek mi see weh yuh wear. I, yeah, wait. Yeah, wait, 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 that's what mi. Wait and see. Yuh did a hip up like a horse. How dat? Oh. What? I'm bad man. No, no, man, no, man, no, no, man, no. Yuh can come in. Oh, yeah, yeah, already in, so. Yuh see di $100 weh yuh lend mi? It's a blessing. Yeah, man. Mi know seh mi blessing. Alright. When mi beg unu $100. So lock di door. Then dem go seh what time man come over. No, man. No, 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 look young people. Anyway, win di lotto. Yuh win lotto? Yeah, so. Wait, seh it inna di ears again. Mi win di lotto, but di thing is, I'll give yuh. Mi seh mi nuh give a 100 pon di 100, right? But mi rather give unu $1 million each. I have money same way. Million dollar? Yeah, $1 million fi yuh, $1 million. Because What yuh mean yuh $100? Listen mi, listen mi. Mi a tell yuh a thing, and I run joke, no, just calm. Nobody too know about it. So right now, mi too shock fi speak, yuh a come talk bout. $1 million. Can't be seh yuh a man inna mi house. That I didn't feel it. Then I know yuh look so. Bye-bye. What about Jesus? Bye-bye. Sir, she name Mildred. Mi nuh know her that. Mi know her as Teresa. Stop it, girl. Stop it, girl. Then mi see dem one day and mi beg dem $100 and dem give mi and mi buy lotto wid it. And win di lotto. From dat day yuh gone, I don't see yuh back till now. How yuh know him from Auntie Mildred? Him used to deh wid mi mother. A Misha pickney dem yah. A Misha pickney dem yah? Yes. Two gyal pickney. A wi father? A Misha pickney. Yuh know seh yuh pickney dem yah. A yuh pickney dem yah, yuh know. Papa, yuh look pon dem good. A yuh pickney dem yah. So weh deh so? Of course. Yuh mean to seh when mi deh a foreign, Misha pregnant? Remember seh a last man Misha deh wid, yuh know, before Misha. So yuh did deh a foreign? And yuh beg wi $100 out again? Well, it's a sticky situation. Mi go a foreign and live lavish life, but unu mother never tell mi seh unu pregnant. How wi fi pregnant and wi neva? No, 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 oh, sorry. She never tell mi seh she pregnant. Mi did last contact wid her, and mi get back contact again, and she nuh tell mi nothing bout no pregnancy. And then something did go down. Dem set mi up over deh, like somebody, one a mi friend dem put drugs inna mi house and police lock mi up. Tek away everything from Mommy dead. Every ass. Papa, mi gonna come back. Because I don't even know how mi deh a stress out dem pickney yah. And mi alone from Misha dead. And mi alone through school, everything. And di gyal dem can man inna mi house, all kinda stuff. I don't even know mi a go through that. Not di gyal dem, yuh know. Papa, yuh never deh yah, waan stress mi out, waan mi turn old man before time. Papa, if yuh know mi, yuh know seh Which one a dem can man inna yuh house? I want, I feel I want deh. I just have strong feelings seh I want deh. Yuh follow, yuh follow yuh mother footstep. I seh yuh mother. And yuh feeling, And yuh do it. Feeling wrong. Papa, mi. And mi get it, but a him. Papa. And so yuh mother used to do. Mi can't take it no more. Inna dem mother house. Back then. Papa, him waan tek di man go wid it. No, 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 listen. So yuh seh mi a full stranger? I, mi a seh. Stranger, I a poop. Yuh sure it's a family dem? I hit mi a seh. Look pon him and look pon wi. Papa, I be, it's like mi get a dream last night and know seh burden a come off a mi. Papa, mi can't tek it no more. Mi young and yuh know seh from mi look like grow up, mi nuh waan no pickney, cause mi tell yuh, what mi have to tell yuh seh, mi nuh waan no pickney fi come stress mi out, Papa. Auntie, weh yuh tell wi seh wi deh yah? Mi love unu, yes. But mi nuh love unu fi tek care a unu fi rest a mi life. Mi nuh have no need. Alright. Den wah big wi a get, Auntie? Alright. That's why mi waan unu lef. 'Cause yuh so yuh are, yuh can man inna mi house. Alright, alright, yeah, yeah, mi nah bother bout mi. Yuh want million dollar? Mi tell, mi give dem 1 million. Yuh give dem what? No, because dem give mi 100 dollar, and mi use it buy ticket. Sir, yuh seh, sir, yuh collect di ticket yet? Yuh don't give dem $1 million and mi deh yah from. No, no, no. Mi calm down, mi calm down. No, but Papa, mi head a hot mi. But listen, no, listen, no, listen. Mi a do di DNA. Tell mi never tell mi. Mi a do di DNA, and if di DNA come out and a fi mi pickney dem, di burden come off a yuh. Go fi pressure machine. Look here. Mi a feel bare pain and check mi pressure right now. Which part? No, no worry. Don't give 1, $2 million. Just see. Yeah. No bother, no bother catch heart attack because a $2 million. 'Cause dat, a so dem grow, Matty. Dem a mad mi up, Papa. Yuh haffi give mi $2 million. Papa, give mi $2 million. Nothing nuh do him. Yuh nuh see something? Hey, yo, yo, Auntie, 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 yuh big shit, Auntie, yuh big shit, Auntie. Remember, yuh big shit, Auntie. Let yuh man cool, Auntie, cool. Papa. Look at yuh foot just swell. No, touch mi, Papa. Yuh can't want kill mi. Look, look, Papa. Lie down, Auntie. Lie down, Auntie. Remember, Auntie, I $2 million make yuh feel. 2 million. Because mi nuh collect case, yuh know. So nuh faint yet. Nuh faint yet. Mi put di ticket inna one Bible fi gwaan mek God bless it some more. So nuh faint. It really hot mi, yuh know, Papa. Nuh faint. Anyway, unu come, unu can go do DNA, and if unu a fi mi, nuh carry dem come back. Yuh nah get di money. Papa. No, no, yuh haffi keep dem till mi start up miself, till mi buy a house, and till mi buy everything necessary, 'cause mi haffi go back a farm, mi a go back pon mi feet. Yuh see, dem dip mi, but mi a buy mi way back over deh. Deport yuh did, cyaan go back a farm. Easy, man, yuh know, yuh relax. Mi change identity and everything, yuh know, yuh nuh know bout dem sitten deh. Come. Mi brother-in-law, mi pray get di money so mi can go a walk. Mi waan go a Dubai. Dubai mi waan go. Let mi ask yuh a question now. Yuh think $2 million a money? Alright. Yuh start a business with it. Sir, write down. Write down, sir. Write down. No one can come with mi. Knock him inna head, mek him a likkle sense. Alright. If a fi mi pickney, mi nah care. Alright. Mi see yuh. 'Cause she nah no manners. Mi see yuh. But a fi yuh pickney. Yuh come inna wi place and come put yuh foot pon table. Brother, mek sure yuh ticket. And nuh come back till yuh carry money. Come, come inna left for one day here. So, it's Auntie, yeah, mek wi go. So, Auntie. Come, she a come. Likkle more. It was good spending time with you. No, she's coming, but good spending time. Him a come? Yuh not too sure if yuh a fi mi. Mi a fi yuh, look how mi favor. Watch yuh nose. Yeah, come. Yuh know, come down. Part. Yeah. Oh God, that was hectic. I'm coming slow. And let mi seh, mi really glad seh unu a fi Popeye, because it's stress off a mi, yuh know. Yuh understand? Mi did well waan know mi father too. God. But Auntie, yuh know seh a lie though. Yuh mean mi a lie? Well, then anytime wi did ask her, weh yuh tell wi seh? So yuh not even know seh wi mother used to walk and fling round. So how yuh know seh yuh did feel seh him a wi father now? Mi never know because, alright, your mother used to talk to somebody else, but a he, Popeye a di last man him used to chat to. And him go a foreign, so him out a mi memories, mi didn't even remember bout him. And when him come back now, mi a put one to one. And yuh nuh see how unu favor, yuh especially favor him. But yuh nuh hear weh Popeye a seh? Him seh yuh nuh have no manners, so him nah go carry yuh a foreign. So right now yuh lose di opportunity, yuh know. And yuh sister him out here. Mi a go foreign? Yes, yuh a go go. So, weh so mi a pass the plane. Watch. Yuh understand? So him a go, what yuh mean by that? Him a go tek yuh over, and then him a go gwaan. Him a go file fi yuh, mek yuh go over, till him work up himself. Him can mek yuh live a better life and something. Yuh can stay over deh. When yuh get big over deh, yuh get a job and something. So memba mi, yuh know. Look here, mek sure seh yuh memba mi, yuh know, Taff. Yes, Auntie. Go and send one likkle $200 fi mi a week time. And mi mek sure yuh get yuh wig and yuh nails. Yes, yuh mek, all right, mi babes. And memba yuh auntie, cause mi deh here a struggle. And yuh sister, she nuh have no ambition, she nah go nowhere, yuh know. Don't follow she. Yuh see, she can man inna mi place. Don't follow she. Mi want yuh go out deh and mek sure seh yuh get a good work. Yuh understand? Yes, Auntie. Papa have yuh head pon yuh body. Mek sure seh when yuh go a foreign, yuh mek money. Nuh mek none a di cute bwoy deh over deh fool yuh. Memba mi tell yuh dat a whole heap a cute bwoy over deh, nuh mek dem fool yuh. Yes, Auntie. Dem long hair and dem blue eye. Nuh mek dem fool yuh. Yes, Auntie. Yuh can go inna yuh room now. Yuh free. Yuh have to put now. Yuh have nothing fi feed yuh now. Yes. How are now? Yuh frighten mi bad, man. Mi know, man. Mi know. How so yuh walk come inna yard? Yuh nuh worry bout mi walk come inna yard. Yuh must through di gate. Anyway, mi come fi gi yuh a news. Cause yuh can. Good or bad? Mi nuh know if a good or bad, but mi know it a good fi mi. Mi nuh know if a bad fi yuh. But yuh see di day when time mi beg yuh $100, and yuh never gi mi it, right? Mi go down a mi yard and mi change mi marina and put on. It a good thing mi put on di green marina, cause it look like yuh have luck. I beg two pickney $100. Yuh go beg likkle pickney dem $100, Jerm? Yuh still a call mi dat name deh. Continue. Mi like, mi kinda like di name still, but continue. But can name yuh son seh if I get one. No, hold on. Mek mi gi yuh a good story. When I beg dem $100, I ask dem, I ask dem nuh live, because mi plan fi return back $100 fi $100. So mi a gi dem $200, right? I lef go buy di lotto, and inna di night, mi see di lotto number dem a call mi. And I win di lotto. So, if yuh did gi mi di $100, I could have give yuh 1 million. But that is not the good news. Yuh see? I go down deh fi gi dem 1 million each. And when mi go down deh, mi get fi find out seh a fi mi youth dem. So all yuh a tell mi seh mi never get no pickney. I carry dem go do DNA. Mi just a come from DNA office. A dat yuh go do, go a DNA office? Mi haffi dress up, because mi nuh want nobody know seh mi have money now. Mi want dem think seh mi a broke foreigner, like how yuh seh mi a broke foreigner. But mi teach yuh something in life. No matter how a man did deh pon him foot and him drop offa him foot, him a go back pon him foot one day. Yuh learn something. Mi sure seh yuh still pon yuh foot. No, mi nuh mean like dat way deh. Mi a teach yuh something, and dat's why yuh nuh learn inna school, yuh nuh learn. Yuh see, when yuh see a man pon him, listen. Alright, when yuh see a man have things, and then after him nuh have it again, it can be two reasons. It's either bad situation things him get, yuh know, do bad things him get and police caught up pon him, but nah talk bout dat now. When yuh see a man have things and then yuh nuh see him have it again, yuh don't judge dem by di book. It's maybe something why dem nuh reach deh so. I have di brains. And if mi tell yuh something and mi seh, "Gi mi di 100," mi understand seh, yeah, yuh a go buy something fi yuh mother, but yuh tell mi lie because mi see yuh mother up di road. Is dat yuh never want gi mi di money. And God teach unu a lesson seh, if yuh don't share, nobody will share with yuh. Not because mi a broke foreigner, but now see it deh, mi is no more broke foreigner. But I rather dat name. So as long as yuh see mi fi di entire time, call mi broke foreigner. Now, mi find out seh my pickney dem now, mi a send one go a foreign. Mi did tell di next one seh mi nah go send him still, but mi a go send di two a dem same way. Because mi want dem go out deh go check mi room fi di evidence. Mi lef camera system up deh, mi want dem go check it. So when dem find it, dem can clear up mi record and send mi back, cause a never mi put inna my house. Mi keep party and my friend dem stash it, yuh know, and send police deh come dig up, yuh know. So yuh know seh mi, when mi get through, yuh know, a want another money dat. Because mi a go sue dem and sue di judge and everybody when mi get di come a Jamaica. So learn dis in life. Never yuh downgrade nobody. No matter who, dem coulda even broke. A coulda even madman. Yuh gi him di $100 if him want it. Yuh hear mi a seh, sir? So what, mek mi nuh have one fi gi people last money? No, yuh split it inna two. Oh, really? Memba, yuh know. Oh, really? People think dem work for it too. Yuh nuh have food inna yuh yard? Yes, come here, provide fi mi food. Okay, so $100 is nothing to give nobody. $100, $100, yuh know seh $100 can hardly buy one bulla right now. So yuh know, yuh don't know no skumsi. Because dat same $100 deh woulda turn out to be a million dollar today. So learn a lesson. Anyway, mi just come fi give yuh news and read Psalms, Psalms 21. Psalms, mi nah tell yuh, just read anything inna di Bible. Mi nuh really know di Bible, but read anything inna di Bible. Get up and read. It seh every day get up and pray to God, things will happen. But do not pray fi a man and do not pray fi money. Just get up and pray fi blessing. God, ask God, dem seh ask God fi weh yuh want. But sometimes when yuh ask God fi weh yuh want, it might tek a year, it might tek 5 year, if dat God nuh reach yuh prayer yet, yuh prayer nuh sound gravitate to Father God. Sometimes yuh see some people a pray, dem nuh waan really pray, no. A just true dem waan something inna life. Mek yuh see dem a pray. At dat time dem know God when dem waan something. So hold on, yuh a try tell mi seh when yuh did waan something, yuh pray to God fi it don't? Listen weh mi seh. If mi did waan something from God, mi go pray fi it. Yes, but automatically a nuh seh it work. Yuh pray before yuh want. Yuh mek sure yuh have God right yah so. Once yuh have God right yah so, yuh so clean. Anyways, anyways. So yes, I'm still 10 million. Listen mi. Don't, yuh know seh mi don't like dat. Don't do dat. Don't put it inna mi face. Yuh know seh mi nuh like it. Listen mi, no, no. Don't put it inna mi face. Work fi weh yuh want. Pray. I never seh I go sell nothing. Auntie, yuh deh yah? No, mi finish. Auntie, no. Auntie. Nothing, mi just glad seh mi a fly out. So dat nuh good? Yeah. A fly out too bad, so yuh sister cyaan go wid yuh too, yuh know. No manners. Mi really want him fi come still, yuh know. Yuh mean yuh really want him fi come? Mi go bawl to Daddy and see weh him can do, if him can change him mind. Look here, don't waste yuh tears pon dat deh gyal deh. She nuh, a weh yuh want him do? Go when him go over deh and carry him bare man inna him man house over deh? Don't sorry fi her, because she nuh have no manners. If she did waan go somewhere, she woulda. Oh, yeah, yeah. Gimme a chat. Next thing when him go over deh, a bare man inna him man house. Yeah, yeah, follow go somewhere. Yeah, follow mi go somewhere. Move from in front of mi, 'cause mi nuh even like see yuh right now. Auntie, yuh cyaan come? Follow mi go somewhere. Auntie. Weh yuh just seh? Weh yuh just seh to mi? Weh yuh just seh to mi, likkle girl? Eh? But yuh mek di baptize dem done chat more than once. Yuh a come or yuh nah come? Auntie. Yuh can. Yeah, man, yuh can go on. Don't tell, don't tell none, yuh know. Yeah. So, sis, yuh want mi cab back from French? I don't know, but no cab back, yuh know, 'cause mi a go work and kill myself over deh somewhere or other. But a nuh dat, man. Yuh know di reason, yuh know di reason why mi call yuh out yah so? 'Cause mi nuh want Auntie hear too nuff and gwaan, gwaan. Fi true. Mi just call yuh out yah fi apologize to yuh. And seh, like, mi know a just 'cause mi did vex 'cause Daddy a tek over yuh and a tek over mi. But mi get over it, man, so it a be alright. But a nuh dat now mi call yuh for. Mi waan call yuh out yah fi give yuh something weh yuh can use memba mi anytime yuh go over. For real? Mm-hmm. Just wait. That's so sweet. Look dat way, yuh come to friend. Yeah, look. Yeah, come. One, two, three. Look, I told yuh. Hear mi did a mek yuh go foreign and lef mi one a Jamaica. Mad. A who dat? A mi, man. Wah gwaan? Come like now. Do this kind of neighborhood. Where girls dem deh? Yuh know seh I don't know spot deh. Oh, it tired. Yuh know, yuh can't bother sometimes. Mi tired, so mi organize some things, yuh know, man. Mi waan send over, right, yuh know, but I think next one though, mi a seh mi a just spite mi a spite her, man. Oh. Mi just pretend like mi never send her calls. Yuh see, true, now, manners, one thing, yuh look manners, but I think by telling kids dat, dat still nah change nothing. Nah change nothing. So wah a gwaan, so like how yuh sister pass off, yuh nuh can come live in wid mi, man? Come on, yuh skinhead. Yuh can do like Africa, man. What? A $2 million mi want weh yuh promise mi, so mi can out it a vacation. Oh. Hold on deh, hold on deh, hold on deh. My brother. Girl. Room cuss. What yuh mean by brother? What yuh mean by brother? Bro, a when yuh come, a when yuh reach? Mi tell yuh how long I try find yuh. Mi room cuss. Who yuh a talk bout, brother? So wah yuh do over here so, brother? A mi sister-in-law. Look at the little brother. A mi, why she faint? Wah yuh seh? A mi daughter. So yuh get girl. Wah yuh seh, brother? A mi daughter. Mi room cuss. Look here. This a man a come over my yard, yuh know. Him and yuh brother. Yeah. This a man a come over my yard and him and this, she did there, she this and she carry me over mi yard and tell lie pon Raquel. A yuh daughter that? Yeah. A wah yuh do? Okay, a wah yuh do? Mi haffi go. Mi nuh deserve fi deh pon this island. Mi nuh deserve fi deh pon this island at all. No, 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 yuh can't do it. Brother. Don't do that. Right now, yo, yuh have a friend right now. Daughter. Auntie. Brother. Mi bumboclaat, brother. Mi nuh deserve fi live at all, brother. Yes, man. Yes, man. Hey. Bye-bye. If I ever tell yuh wah gwaan, mi tell yuh seh I be stress, much stress. Look out. You, so, if yuh have to, and then you get, yo, mi tired. I never nothing if yuh gwaan. Oi! Why knock out cold? No, wake him up. I might piss pon him. But knock out. Oh, damn God. Yuh come like, yuh know, yuh come like mi dude inna churchyard. Eh? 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 What just happen? What just happen? What? What yuh a do wid mi brother? Eh? What yuh a do wid mi brother? Oi, gyal, get up. Get up, get up, get up, get up. Answer him, Popeye. Answer Popeye, don't play mi. What yuh a do wid mi brother? Eh? What yuh a do wid mi brother? Yuh and him do nothing? No. Yuh sure seh yuh and him do nothing? I'm sure. So yuh a tell mi seh a yuh, and I can't come, and a yuh can't man come inna mi house and a pimp a yuh sister. So yuh slap mi fucking. Yuh know, Popeye. I don't. I beat dem till I weak, yeah. I beat dem till I sick. Where yuh sister deh? Yes. Where Raquel deh? Oh, Raquel deh. Jesus. Jesus. Wah yuh do? Wah yuh do? No, wait. A dog did a run wi down. One more drop down. And mi run lef him. Don't mek him come out yah. Don't mek him, bar di door. Mi lock di door. Don't mek him come out yah. Wah yuh do to yuh sister? Mi nuh do nothing. Mi just see a dog a run wi down and mi run go lef him and mi know seh him spread out and mi did a save miself. Mi throw some water pon di wake him up. Because right now. Wake up, wake up. Wake up. Yeah, from di day yuh give mi $100. When yuh run go off it, a matter of fact, mi tell her seh, I don't trust yuh. Yuh suspicious. Wah yuh do to yuh sister? Mi nuh do nothing to her. Yuh broke mi pickney. What yuh broke him up? See head like di bus. Mi tell yuh seh a dog a run wi down. Look here, mi tell yuh a story. Popeye, Popeye, mi want yuh tek dem and carry dem out a place. Please. No, that one haffi go a cops. That one haffi go a cops. Who fi go a cops? What? Come here. Oh, that's straight a cops. No, no, mi nah go a cops, no. Yeah. A wah yuh a feed him wid some action? Look at what. Big trunk. Sir, I'm actually much. What? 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 Hmm? No, no. Look, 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 look. Come. Police. Yeah, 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 yeah. Straight a cop, yeah, go. Straight a cop. Yeah, go. Yeah, man, yeah, man. Welcome, welcome, welcome back. PFS Films. Yes, welcome back, people. Yuh see, di more unu share, di more mi a go on di movie. So, just please, share di movie, not just watch it alone. Share it. Yuh see, more mi see share, Or more mi post. And mi wi stress out miself fi post nuff. Mi can go all four fi di week if unu can just share it enough, because mi can know when unu share. Mi can check di system and see when unu share it, cause it go show how much time yuh share fi di week. Just share it. Mi nuh mind if who, everybody weh deh watch it. Yuh see, if unu coulda just share it to all 10 different somebody one time, it coulda work. It coulda reach 20K already. It coulda reach such. But mi well waan give away di TV, so please just share it, mek dem subscribe, cause I don't like say something and it doesn't happen. I wanna see 20K as fast as possible, cause I'm tired. I'm telling you, you can hear it in my voice. Mi a try my best to shoot as fast as possible. So di more unu share, a di more mi go on di movie. We waan, unu nuh waan fi go pon other social media, unu haffi pay fi other social media. We waan cut out dat. Mi nuh waan mention dem name because mi deh pon it and mi nuh waan dem kick mi off it. But anyway, mi just waan go on some nice content. Tell mi di next movie weh unu waan fi see, weh unu waan fi really happen, and den mi do a story around it. Unu can comment unu own weh unu waan see and tell mi who unu waan see more. Just mention dem name, because I think at the end of the day, I'm going to do a award in December. So just vote. Vote fi unu favorite when unu see dem inna di movie. Di more mi see unu collide wid dem, a di more mi seh, alright, dem a di best. And mi just use dem more. But anyway, peace out. Boy, yeah, yuh nuh send yet. Get a tomorrow. Mi a call yuh. Mi nuh know, but mi a call yuh back. So mi husband just step in. Yuh haffi go call di pharmacy den. No. Alright, call di pharmacy and find out. Yuh know. A weh yuh a come from? Yuh just come from work and change. What problem? See, yuh didn't even call mi. Listen, I don't need to call yuh. Yuh deh yah. So if mi come yah, yuh know seh yuh a go deh yah. So what di problem? So wait deh. Mi nuh fi, mi a woman, and mi nuh fi know which part a di post something happen to yuh road, eh? Listen, I just five, I just, oh, Jesus, mi not watch. Oh, listen then. I just 6:30. So what, mi nuh fi know all night yuh gone and yuh come back now? Mi nuh fi know weh yuh gone? No, listen. When mi deh pon night shift, mi haffi work right through di night. I nuh like seh mi can hesitate and deh pon phone. Mi haffi deh pon mi P and mi Q. Yuh know seh mi nuh sleep inna di bed last night, though a out inna di hall mi sleep. Because why yuh nuh inside di bed? So listen, if yuh nuh waan sleep, a fi yuh good luck. Mi haffi work. Because what about di light bill? What about di internet bill? What about cable bill? What about food bill? Remember seh mi one, so mi haffi a work, one hand cyaan clap. So if yuh see mi come in late, don't have a problem, mi nah cheat. A nuh like seh mi a cheat. Mi never seh yuh a cheat, Beers, but yuh can at least call mi and mek mi know seh yuh not coming in tonight or yuh alright. Just mek mi know seh yuh alright. Mi tired a it every night. Yuh just gone a work, so yuh didn't even come back early inna morning, screechy in, mi nuh know when yuh come beside a mi. No, but, yeah, no. Remember seh, yuh want yuh hair fi do, yuh want yuh nails fi do, yuh want clothes. So mi haffi work di extra hours dem, extra hours. A honest man weh nuh come in certain time, dem a come in a long after 12 o'clock, tell yuh seh tyre puncture, this puncture. Mi is not a fussy girl. Hair and nails and dem deh something deh a di least. Mi just waan know seh mi have yuh and yuh alright, and yuh a mi number one priority. Yuh understand? Yeah, yeah, but sometimes yuh haffi just understand life seh how it work, yuh haffi just function in a way deh and just leave it alone, yuh see mi? See mi, if mi did know seh yuh a come home this morning, mi woulda mek breakfast so yuh can get it fi go back a work. Mi nuh know dem deh something deh. Alright, well, if yuh nah call mi. No, breakfast wi eat breakfast alright. Yuh see mi? When mi a come, wi just stop and tek up likkle breakfast. Mi didn't eat nothing neither, yuh know. And some tea mi mek because mi a fret bout yuh, babes. No, no. Yuh just gone, so mi understand seh yuh a work, yuh a work, and yuh waan work fi pay di bills dem or something. Mi glad seh yuh a fret fi mi, yes, but yuh haffi just look into it and seh, bwoy, mi haffi think, mi haffi think and wonder wah fi mek yuh happy. Mi a go think bout dat. So mi a go tek a walk. A yuh mek mi happy. Mi just waan know seh yuh alright. No, yuh a cuss. Every day yuh come in, yuh cuss. So if yuh a gi mi something fi cuss bout, mi nuh must cuss and get miserable pon yuh. Alright, look pon it a way now. If mi come, alright, work over 5 o'clock in di morning, right? So if mi come yah 6:30, no can traffic mi, yuh know. Although no traffic nuh deh pon. Yuh have phone, right? Weh yuh phone? Yuh must lef inna di room. No, mi put it inna di room. So mi a go pon di room. Yuh gone back again? No, yeah, mi a go check somebody. Jesus. No, no, no worry bout dat. Mi just need advice pon something. So mi haffi go check. Mi done, mi done. So, oh, there's no time fi mi anymore. No, man, yuh got time. Nuh seh dat, man. Time deh deh. No. Mi feel boring. No, yuh cyaan seh dat. Yuh cyaan seh dat. Time deh deh, man. Mi feel bored because mi alone deh here. Mi just have mi phone. Wah yuh waan mi do? Talk to somebody else pon di phone? No, man. Mi nah go do dat. Oh. But mi just a suggest something. Because B, mi miss yuh. Mi waan yuh call mi and seh, "Babes, wah happen, yuh alright? Yuh eat?" No, no. Mi call yuh last night and a voicemail mi get. No, mi did shut down di phone a little and then turn it back on in di morning because too much whoop, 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 and put pon silent and yuh call, it nuh mek no sense. Yuh a go tell mi seh mi see call and mi nah answer. See, yuh haffi just understand. Just go and wash up plate. Do weh yuh do, look bout some breakfast. No really think bout nothing else. So stay fi something fi eat, no, at least mek mi mek yuh. No, no, listen up. Mi need to go check mi friend right now. So just deal with weh yuh a deal with. Go and go get to work, please. No bother think seh. So when mi a go get di chance fi cook fi mi man? Alright, alright. When mi come back, we a go sit down and talk. Dat a if yuh come back. No, maybe yuh even call mi and seh, "Babe, mi haffi go." No, mi nah tek a hour. So when mi come back, we just sit down right yah so and talk. So no worry. We will explain out di situation and get to know yuh more and see what's di problem. Go on. Alright. No, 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 no worry bout dat, man. Come in. Wah gwaan, sis? Yeah, I know wah gwaan. Bwoy, thanks fi let mi in, yuh know. Yeah, man. Yuh know seh talking about dat too, yuh know. Can sit down? Yeah, yuh can sit down. Come fi apologize to part of it. Yuh know seh back then, wi did a pickney and mi shoulda change mi ways dem. So mi really sorry. So thanks fi let mi in and tek mi apology. Yeah, man, mi understand seh a mi likkle sister and inna di past wi do things and wi nuh really understand, so Mi accept yuh apology, so yuh can come in. Bwoy, sometime mi nuh really know wah a gwaan wid mi, yuh know. Sometime mi nuh really mi. Like, it's either person a function good or jealousy tek over. Yuh know seh we girls, yuh know seh sometime jealousy come in. But yuh a mi bigger sister, mi haffi look up to yuh. Okay, tek care a mi from mi a baby, right? So, yeah. Alright, so wah really happen mek yuh haffi come here back fi rescue? Wah really go down mek yuh haffi come back? Bwoy, mi nuh know how mi a go tell yuh dis, yuh know, mi sister. But mi move outta mama house, yuh know, cause mi did meet a likkle boyfriend deh. But him kick mi out, move inna next girl. But mi a tell yuh, mi did a gi mama problem too. So she a seh, yo, mi a big pickney now, so mi must go out deh and try find a likkle ting. But only person can reach mi mind so fast, and a yuh. So mi nuh waan, if yuh think mi a go tek yuh life or tek too much space, just mek mi know from now. Alright, mi sister, mi understand seh mama put yuh out and something, but yuh can stay here, mi can gi yuh da bed here fi stay, and mi will stay over here so. So yuh welcome fi stay anytime yuh want. Thanks, mi sister, thanks. Mi really appreciate dis. Cause mi cyaan go back a mama house, cause if mi go back, maybe him a throw him piss pan against pan mi. But, yuh know, someone ask yuh a question. Den, sis, den a what kinda question yuh coulda waan ask mi? Yuh live wid no man yah? Yuh have no man weh live wid yuh? Sis, di last time, di boyfriend weh mi have weh live wid mi, yuh mek him gone. So, mi nuh live wid no boyfriend now, so yuh can stay here as long as yuh want. So dat di man deh really believe dat weh mi seh? But sorry, sister, yuh know, a true mi did drunk and never did have pension straight good. A idiot dat still, cause him shoulda believe. So a so easy him believe people. If him did really love yuh, him woulda believe. Alright, sis, mi understand di whole situation. Tek yuhself at home. Mi a go go a bathroom, come back. So, yeah, man. Right, mi a tell yuh. Sister! Sis! Hello. Yuh love yuh kitchen, man. Oh. Yuh nuh see mi haffi eat regular, wah gwaan? A something mi waan talk to yuh about. Like what? Alright. Mi woman now. She have problem, man. And time, every time mi come in from work, she waan mi, like, mi come out work 5 o'clock, she waan mi reach in 5:30 or 5:45. Mi nuh like dat. And then again, man torment mi, torment mi case. Like, man try accuse mi seh mi a cheat. And mi nuh like dat. Alright, so hold on deh. A night shift yuh see yuh work, right? Done tell yuh already, yeah, yuh well and know how my work set up. Yuh know how my work set up, so yuh have problem now. Alright, listen, dat a one question mi ask and yuh just answer mi. Yuh seh yuh work night shift, right? Yeah. Yuh carry money come give her, right? She get money, she get everything, she get money. Yuh pay her bills dem, right? And mi a pay bills dem. And yuh give her money fi do weh she waan do. Hair and so, right? Yes. Then how she fi have problem? I don't know. Sometimes she a tell bout she want attention. But yuh haffi understand this thing is, a nuh so attention come. Alright. Come mi mek it more easier fi yuh, because a female. Mi a female and she a female. Come mek it more easier fi yuh. Mi nah talk to yuh, turn up. Mi nuh want yuh sit down call mi turn up. Yuh notice seh from mi come in, yuh nuh seh yuh want to. Alright, alright, sit down, sit down, sit down. No, yuh must have come far, sit down. Move, move. No, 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 chair. Just stand up and talk to me, talk to me. Yuh sit down. Alright, mi a female and she a female, right? Woman a go need attention. Yuh seh yuh work night shift, so a daytime, when yuh lef work, yuh come and yuh live and yuh sleep, and mi just seh yuh have time fi her. Same way, yuh pay her bill, she nuh suppose to have a problem if yuh a work night shift. Cause she a get her money. And if yuh nah work, problem a go inna yuh house, yuh know. Cause first thing she a go seh, her friend man buy this, her friend man buy that, and yuh nah buy nothing give her. A lie? Well, everything weh yuh a talk right now, it come like it just go through their ears and come through next ears. But anyway, mi a hear weh yuh a seh, because yuh a female, but from mi know, from yuh born, and yuh have a likkle sister, yes. Mi never see yuh with a boyfriend. Mi nuh want no boyfriend yet. Until when mi settle down, my life alright, mi have everything weh mi want, mi drink here, everything, mi get a boyfriend. Best thing yuh ever do, best advice. Never tek up a man and yuh life nuh settle yet, because if yuh tek up a man and yuh life nuh settle, yuh life a go down. Yuh energy and everything and yuh time a go down. But sometimes yuh can start from one one coke, yuh never know dat. Yuh still can tek up a man and di two a unu buy a bag a bag juice and sell it and flip over dat di money and buy another two bag out a dat di one deh, and unu flip it and unu sell it and unu buy it and unu multiply till unu own unuself a shop. True word. But anyway, mi a go go up and go check somebody. Cause mi did tell her seh mi a go check on mi friend. So mi a go check somebody and go back down a yard, go talk to her thing. So mi a see her and find out her problem and talk to her nice and gently and hear her situation. If anything, mi sis, mi will link yuh go back inna yuh kitchen cause yuh love yuh belly too much. Just mek sure seh ting yah deh, be careful, yuh know, and stay out a trouble. We alright, man. We good, man. Just Cause yuh nuh even look 100. Mi tired. Mi waan go rest too. Tired. Alright. Push up di door when yuh come out. Yeah, man. Bwoy, a boring, man. How dat right then? Mi feel fi lef mi man. Okay, let's see. Wait. Nuh money dat. Den a weh dat likkle girl deh gone? Anyways, mi a go check something. Den a weh mi money coulda really gone? Something nuh right, yuh know, mek mi call her. Voicemail. Jesus God, that's why mi nuh like tek up family and help dem, yuh know. But when she come, mi talk to her, mi nuh waan accuse her wrongfully. A who dat? A mi man, babes, a mi. Oh, lucky girl back here. A how yuh sound like a who dat, like yuh have woman sitting there? No, mi nuh fi have woman, people nah come fi mi. Mi know seh mi have family. Well, yuh know seh, yeah, a dis di only ting mi coulda get from mi sister. No, mi can go and steal di money, see mi. So yuh can buy one or two things. Come mi ask yuh something. Yuh know seh mi tired fi dem mind, yuh know, mi tired fi dem give yuh money. And a yeah, man, a time fi give mi back money now. Time fi give mi back money. Watch out now. Yuh see, as long as yuh deh wid a gunman, yuh haffi contribute, yuh haffi spend pon him. Yuh remember seh yuh tell mi seh fi did do a ting fi yuh di other day. So yuh haffi pay yuh dues. Fi how long so? Eh? As long as mi and yuh deh. Memba yuh see yuh one gunman now, yuh know. So yuh haffi just live wid it. Front alone can't pay mi, yuh know. So what yuh can do fi mi? What yuh can do fi mi? A one likkle ting mi tell yuh fi max up. No, mi do it, but that's a life and death situation in deh. Dat coulda cost mi mi life and mi still do it. A thief mi haffi thief then? Di likkle money and di likkle front weh yuh a gi mi, dat can't cover up everything. What yuh mean dat can't cover everything? Of course it can cover everything. Mi can lose mi life too, 'cause a thief mi a thief. Yes, yuh a thief, but yuh a thief from yuh a thief from family. Family yuh a thief from. But mi nuh get miself involved inna certain things, 'cause dat weh mi do, dat a murder, yuh know. So if dem ketch mi, yuh know seh mi gone a jail. Mi a who? Mi a who? Mi never did hold a gun wid yuh. No, but a yuh tell mi fi go do it, and mi go do it. So gunman a seh yuh want, gunman yuh get. Why? So yuh haffi contribute, yuh haffi pay yuh dues. Anytime a time fi pay yuh dues, yuh haffi pay yuh dues. Anyweh yuh haffi find di money gi mi, yuh haffi find it. Well, a mi sister mi move in wid today, yuh know. So. Yuh nuh can't see no thief friend, man, keep on him. Like, maybe mi haffi go sell him clothes or something. Yeah, yuh must have more value things like this if yuh can sell that. But yuh know seh still, a dat mi come give yuh because she nuh know seh mi lef di yard. And mi nuh want she think seh, yo, which part mi gone and start. Yeah, 'cause yuh know mi, but if yuh see money missing and yuh missing, yuh know dat. Nuh worry bout dat, man. But seh a thief, yuh know how fi lie. So, baby, later we link up. Alright then, just call mi. Yeah, man. Sis, come here. Weh yuh a seh? Sis, Mi did have 5,000 something up deh so pon di dresser, a yuh tek it up? Mi? Mi nuh tek up no money. Sis, mi a go ask yuh one more time, and mi and yuh alone deh yah, yuh know. So mi a ask yuh again, yuh sure seh a nuh yuh tek up di money? Sis, yuh really accept mi inna yuh life, inna yuh house, and really go accuse mi seh mi tek up yuh money? Mi tell yuh dis, mi man have money, so mi nuh need fi thief money from yuh. Den sis, wait deh. So a nuh yuh tell mi seh yuh man put yuh out? So how yuh a tell mi seh, like seh him have money? Mi nuh understand. Dis nuh look right, yuh know. Dis look suspicious, yuh know. Oh, did figure seh mi lef yuh old crook. Did figure. But anyway, mi nuh trouble yuh money, mi nuh touch yuh money. Yuh coulda put it down pon di dresser, pon di bed, pon di floor, mi nuh touch yuh money. So wait deh, sis. Mi nuh hear yuh just mention bout di dresser. So it coming like seh a yuh tek up di money, yuh know, so mi nuh understand, and a only money dat fi buy breakfast. So wah mi a go do? A only money mi have inna mi name right now fi buy breakfast. What kinda stupid question dat? People nuh always put money pon dem dresser. It a di first thing dem put pon dem dresser. Right? And yuh cyaan use mi past against mi. Back then I was a thief. Yeah, I was a thief, but mi change. Sister, why yuh cyaan accept mi as a different person? I'm a changed person. Mi change fi yuh, 'cause mi do a lot of things in the past to you, and I come to show you that I'm a changed person. Den sis, bwoy, mi a tell yuh, a one money mi have, but den dis nuh look safe if a nuh yuh tek it up, yuh know. And mi nuh waan accuse yuh wrongfully. But anyways, dat haffi go just stay den. Cyaan do nothing bout it, done gone already, so. So it go. Bwoy, anybody who come in and tek up di money, a one wicked piece a person dat dem be, yuh know, one wicked brute. But hungry deh a kill mi too. So come go max up. Yuh nuh have nothing inna di kitchen like bread, nothing? Mi a go look wah a gwaan. Come go look, 'cause mi hungry right now, but di person deh, God shall sting him, or him or her. Dem two thief man, dem seh dem something deh. Alright, yuh come seh, so sis, ask yuh. No, sit down. Mi waan ask yuh a question, yuh know, 'cause sometimes it good fi yuh sit down and talk bout dis, because a so relationship can save. Which is right. Wah di problem inna di relationship? What kinda situation yuh have mek yuh behave like dat? Oh, so yuh never hear mi? Mi nuh have no, yuh nuh give no attention. Mi need more bedroom service. Mi just, yuh need fi give mi affection, love. Wah yuh call more bedroom service? Yuh mean at least four time a week, dat good? Four? Yuh mean? No, man, yuh a kill mi out, so memba seh mi haffi work. Babes. If yuh want four time, I can buy yuh a toy. Mi nuh want no toy. Toy mash up woman. A 7 days inna di week. And if yuh can give mi four, dat good. Listen, two is enough, but mi can add on one more pon it. Which two? Yuh want mi and yuh sleep two time fi di week. Den wi nuh dead end. No, man. Listen, wi sleep actually every day. But di thing is, when it come on to working money to pay di bills, mi haffi have strength. Every minute yuh come home, yuh tired, dis and dat. Yeah. When mi horny and mi want my service, yuh a sleep. Eh? As yuh come home, yuh just look spread out inna di bed. Yeah, 'cause yuh see, when a man working and a man aiming fi di future, yeah, remember, wi haffi save a lot. And a mi one. Look here, woman nuh supposed to have oil, a amount a oil mi have inna my back right now, yuh a come pon mi face. No, but di thing is, mi understand seh yuh want fi release some a di time, but yuh haffi look pon di brighter side. Mi a go buy yuh a toy. Yuh want one a I don't want any toy. Look how much time yuh come in and ask yuh, babes, mi a dress up inna lingerie and something. Yuh like yuh didn't even see mi. Di thing is, money mek di merry go round. So yuh see, if yuh want mi jump inna di bed wid yuh, just put up some money. So wah yuh a try seh? Mi must pay yuh fi yuh gi mi likkle a dat deh? A dat yuh a try seh to mi? Kinda, because dis a now mi woulda seh, yeah, mi a go use it pay di bills dem. So yuh gwaan. Yuh gwaan and gwaan till yuh see when di time come and yuh waan have sex wid mi, maybe yuh nah go get it, yuh hear? No, yuh go want it, man. Don't worry, 'cause dem time di oil clog up, yuh know, man. When di oil clog up, yuh know, man. Mi have to find somebody else who will give it to mi. Huh? Huh? Fine weh. Mi tired of it, man. No, yuh, yuh know, when di sun hot, a dat a di time when yuh waan have sex and yuh nuh deh yah. No, yuh cyaan do it inna sun hot. Sun hot a murder, a murder situation dat. Yuh haffi do it inna di cool time. So, if yuh waan catch mi, catch mi like 1 hour before mi go a work. But babe, even when yuh a go bathe and mi tell yuh seh mi waan come inna di bathroom wid yuh, yuh a talk bout how no and dis and dat. Why? Eh? Yuh a gwaan like seh mi never see it before. No, it's not that. When yuh come into di bathroom, yuh go tek up di whole of mi time, and mi a wait fi work late, and when time mi get fire and lose di house, den yuh maybe gone lef mi 'cause yuh nah go tell around wid mi. Tell yuh di truth, wi relationship boring. Mi nah feel no connection again. No man, it soon spice up again, man. Mi soon tek a vacation, yuh know. So mi tek a vacation. Mi and yuh go chill out. Wi can go to di Caribbean island, relax and enjoy di beaches, although wi a beach yah, but still, it's a getaway. Mi just stay inna di house. If a did some girl, dem woulda alright wid dis, but mi nuh come here fi deh wid di house, mi come here fi deh wid yuh. Yeah, mi understand dat part deh. That's why mi seh, in di meantime, I'm gonna buy yuh a toy, so yuh gwaan use dat in di extra time when I'm not here. Yuh think about mi, yuh look pon di picture, and yuh just use di toy. Yuh use di toy. Yuh see mi? So, but a yuh waan fi use it fi mi. Mi a buy di handcuff dem. All now yuh nuh use dem. Listen, man. Yuh waan mi fi do dat a rape. Mi nuh believe inna dat. Dat a rape. Suppose mi get yuh now one extra drive now, and yuh waan release yuh hand dem, and yuh cyaan release yuh hand dem, and mi nuh waan move dem, mi nah stop, and yuh waan push mi and cyaan push mi, and how dat go? Alright. Yuh haffi allow di cuff alone, man. And stop trouble mi when mi a sleep, because dat a rape. So, oh yeah. Even when dat mi and yuh deh, a still rape. If I don't consent to it, give yuh consent to it, yuh cyaan tek it. So, babes, yuh nuh waan sleep? Yuh a go today? Mi haffi go a work later, so. So yuh a go sleep, yuh a get a nap time? So mi a get a nap time. Mi get a nap time, mi get up, mi give one 15 minutes and one 30 minutes. Yuh know, dat yuh just a seh. As yuh get up, yuh a put on yuh clothes. Babes, mi haffi hurry, mi haffi hurry. No, man. And dat yuh do all di time. Memba seh yuh tell mi seh yuh a go give mi something. Yuh did give mi? No, 'cause yuh find excuse. Di boss call mi at di moment when time fi give, as di boss call mi, mi a tell yuh seh everything fi mi drop down, so, shoo! Mi nerve. Yeah, man. Yuh a gwaan like seh a gold stick yuh have between yuh legs. Yeah, man. Don't worry. So, yuh a go sleep now? No bother wid yuh, yuh know. Continue do weh yuh a do, yuh know. 'Cause clean. Babes, mi nuh want yuh something. Mi nuh have no time fi yuh. No, so yuh a touch mi now, so mi a go sleep now. Like yuh a plan fi, mi feel like yuh a rape mi inna mi sleep, yuh know. Me? Yeah, because when mi get up, yuh forgot to put on mi underpants di right way. Ah, wah? Mi sleep pon di wrong side when time mi a go bathe. Mi nuh put on underpants wrong side. So next time yuh look pon it before yuh put yuh hand pon mi. Yuh mek sure mi bolt dat door deh. Yuh waan mi continue wah? How di machine out deh a spin, yuh waan mi continue wah? Watch weh mi a go do yuh today. Mi mek yuh come on and give mi nothing. See, haffi get it today. Haffi. I'm home. Lord, tired. Yeah. Yuh just have a breakfast? Mm-hmm. Oh, like that. Anyway, no long more, I hurry up reach home from work. See, mek sure mi reach home a little early because there's something mi waan seh to yuh. Why yuh do that yesterday? Wah mi do? Yuh know wah yuh do. Yuh know wah yuh do. Mi nuh know wah mi do. Yuh nuh assault mi when mi a sleep yesterday. Hmm? A wah yuh waan do? Yuh waan go a one station go tell dem seh mi assault yuh? No! No worry, man. Mi soon go down deh. Mi soon set a video inna yuh phone. So yuh a tell mi seh yuh a my man and mi a yuh inna house, and if mi waan likkle sex, mi haffi a hold yuh down inna yuh sleep fi get likkle sex? So yuh wait, yuh wait fi di time. Wait, wah? If mi never tek it, yuh woulda gi mi it, because a same way yuh tell mi seh yuh soon get it, mi soon get it, and all bout mi nuh get nothing. Mi haffi reserve mi body fi work. Mi didn't even get nothing proper because yuh a sleep and yuh nuh stop move up and down. Pass di fish inna di fridge. Yuh nuh understand wah a gwaan right now. Never talk. Yuh nuh understand wah a gwaan. Yuh haffi reserve yuh body. Yuh body come first. Wah yuh a reserve yuh body fah? Who yuh a reserve yuh body fah? Work. Work, baby, mi haffi work. Yuh think a bwoy fi go work and siddung round desk and wait pon guest fi come in a night time? Mi haffi work, mi haffi focus. Last night, see mi a So yuh nuh think a pianist mi deh pon. A sleep, because yuh tired mi out. Mi nuh like it. So yuh look two bunks weh mi gi yuh, yuh tired? What? Jesus, please. If mi did have other woman out a road, mi coulda have no time fi yuh. Look here. Mi nuh like how yuh a treat mi, 'cause it's like mi haffi a beg yuh nowadays fi get likkle something. Mi tell yuh seh wi a go pon vacation for 2 weeks, so yuh haffi just relax. Relax, man. Tap, tap. Dat deh vacation deh a tek too long. Yuh cyaan move so greedy. Mi didn't even get fi come. A so it go. It your fault. But anyway. Anyway, what? Mi ready fi, yuh know, asking, yuh know, ready. A cook mi a cook, sir. 'Cause yuh know seh today, mi nah work tonight. So. Yuh haffi go wait, 'cause mi waan get something, hungry, man. No, mi want it now. When yuh bother mi, yuh bother mi, so a my turn fi bother yuh up now. Mi ready fi woogie woogie now. Yeah, so go wait, yuh know, 'cause mi frost some hot oil pon yuh. So yuh really so serious? Yuh see how life funny, no? Yuh a torment mi fi likkle loose snatch. Babes, mi want it, but mi a cook. Yuh waan do it inna di kitchen? What's it about? Inna which kitchen? How we eat out of the kitchen? 'Cause when dem came in, man, it's gonna flash all over the place, yuh know. So I don't want it to catch in the pot. Mi know, babes. All more from here, I eat gummy fish. Oh, shit, yeah, I know. Yeah, man. Throw it in the pot, man. Right. Can't take a flash. Lord have mercy. Take it down so now. How we a do? Take it down so now, man. Take it down so. That way there. Yeah. Yeah, man. Nah, yeah. Weh yuh a run get from? No, yuh have like. Yeah, man. Let me start. What? So. Mi a start cook. After we full belly, babes, we alright, 'cause we a go eat and have nuff, nuff sex. Yuh nuh ready fi turn? Nuh ready. Mi nuh know about cooking still, so. Nuh ready. Anyway, what I do, I do now? Rest the brain, and then when I go cook with. So, yuh know, come on, later, man. Remember, mi nah go know later, come later, yuh get it? And then the rest of we. So mi nuh understand how yuh just come home so today with this energy yah. Yuh never come home with this energy yah. Because I tell yuh, mi sleep so last night. Funny thing dem work. When mi get up, mi frighten. Mi nuh know how mi tek in guest dem. Look like mi tek dem in inna mi sleep. I went pon di paper, di paper dem, yuh only waan see di word dem write. Yuh have something yuh nah tell mi, yuh know, yuh? A what, what? Yuh have something yuh nah tell mi. What we have inna di bedroom, so when I done cook, check inna di bedroom, we don't want eat first. Go and set on some music and something. Yeah, what kind of music yuh waan hear? Dem stand up? Yeah. Ah, dem dem man deh, yuh know. When dem dem man deh play, yuh know, every gyal start strip, yuh know. Yeah, monkey, yeah. Oh, listen me. I want to want to listen me. When Dexta Daps song a play, mi nuh waan hear a scream. Yeah. Mi nuh waan hear a scream because But see something, yuh nuh scream, yuh nuh waan give mi none. Yeah, but when Dexta Daps song play more, yuh scream. Why? Why? Yuh like him? Yeah. Mi nuh like that. Music turn mi on more. No, no, that, if Dexta Daps a tek on di man dem, mi nuh like that. Mi nuh like it. Mi nuh like it at all. Oh, so mi seh, yuh a done play so. Well, come here, come sit down here so. Mi waan have a talk wid yuh. A wah dat now? Sit down. Girl, mi yuh bigger sister and mi understand di whole concept. What mi a seh to yuh still is seh yuh haffi go look a work. No disrespect, because di landlord come here 2 days now and it a cause bare problem, and Di rent fi pay, and mi nuh know how mi a go pay di woman, because from weh day di money dem just a missing, and yuh haffi go look work and help mi, because di money dem a missing and mi nuh know weh dem a go. And if so be di case, if yuh nuh help mi, if yuh nuh go look a work, den wi nah go live here no more. Cause di landlord a cuss and di money dem a missing, and mi explain everything to her and she nah believe mi, so. Sis, memba seh mi a di likkler one, mi a di bigger one. And why as mi come on yah a thief? So yuh a call mi thief? Mi cyaan bother. So wait, yuh a tell mi seh mi fi go look a work, go out deh, go look a work fi pay cable bill, water bill, light bill. So all a dem deh now mi a go pay from wah go lef fi mi. Bwoy, sis, mi nah seh fi pay everything, yuh know. But at di end a di day, it hard pon mi and a mi alone. So mi just waan yuh look a work weh yuh can help wid some a di bills dem, yuh understand? So, and it look a way seh every time mi have a money, it a miss and mi nuh know weh it a go. So dat's why mi a seh to yuh seh yuh haffi work and help mi. Dat di landlord nuh put wi out a di place. Mi sister, come mi ask yuh something. Di landlord a one woman or man? Bwoy, sis, di landlord a one man, yuh know. So sis, use yuh head nuh. Deh wid him. Yuh nuh haffi pay no light and no rent. Deh wid him, man. Flirty, flirty wid him, man. Yuh know, nice him up. Just do it right. Sis, yuh mad? Den how mi fi go get up go deh wid di landlord? Look, girl, mind weh yuh a seh to mi, ah. Dis a body here nuh loose, yuh know. Dis a body here a fi mi husband down di line, cause mi nah look no husband right now. It come, hey, it come like a seh a di same thing yuh a do when yuh go pon road, yuh know. Mind, yuh know. Mi a go find out wah a gwaan. Mi? Mi sister, memba mi tell yuh seh mi nuh have no man, mi man kick mi out. Right now mi nah pree no man, cause man a crosses. Big crosses dem, all dem waan do a fi tek woman and use woman and beat dem. Mi nuh inna dat. Anyway, sis, yuh a go look di work, or yuh a go plan fi mek di landlord kick wi out? Yuh decide, yuh know. Alright, mi see wah mi can do, cause God know dis nuh fair, it don't fair. Alright, mi sister, mi a go walk out a di room, yuh know. But yuh decide wah yuh a do. Yuh understand? Cause wi a go pon till mountain fi mek sure seh di bill pay. So it up to yuh still. Mi a walk go pon di road. Alright. Alright. More work. Time fi work. I have anything with me? I go on wallet. Come in. Must be. Ah, wah gwaan? Why, James? It's that time, yeah. Yuh know, somebody think a wallet this mi tek out. Yuh know seh a bank card, mi sister bank card. But nuh worry, mi look inna it and mi see one. So wah mi want yuh fi do, yuh haffi go check it if money pon it. Yuh just never know it could, just never get the code. Yuh know weh I get money, I never know code. Mi find out the code, man. As mi seh, a thief mi name, yuh know. Thief mi name, yuh hear? Yeah, do a good job still. Yeah, man, but when I see have a passport, then, all of mi see, yuh know, some sister have money. Yuh have money, yuh know. Talking about money too. She a go want mi fi work and help her pay bill. But watch out now, all if mi get a work, mi still a go rob from her. So what difference? No mek no sense, but at least I get a big food at times. Yuh see, so yuh see when mi get the code fi this, any amount, see that, any amount of money from mi, I take it off, yuh know. Click, yuh can wipe it, I just give mi back, can go put it back. Like I back, alright. So when yuh gonna know, could I go ask you it? Mi know how fi find that man. A thief is a thief. Yeah, yeah. Right. Remember yuh seh thief know fi do dem things, so yuh just work yuh magic and mek mi get some money. A long time we nuh do that still. Yes, we can, yuh know, mek love. Well, they have road in a couple. But it's still early. We can enjoy a little 15 minutes, 2 minutes. Not long. About 15. That's a name. Let's come, let's come. Yeah. Yeah, no, she find a sheet. Time to have you up in a sheet. No, nobody a see. See my ass out a door. Feel uncomfortable. But breeze a blow past. Just go in sheet, go in sheet. So yuh seh yuh enjoy the one day fi long, yeah? Yo, long time we nuh have it. I suppose mi never feel so good inna my life. I nuh feel like a prince. Sure. But yeah, yuh match, man. But still, yuh haffi try fi get di pin from di grip pon yuh sister. Yeah, man, mi a get dat, man. Because mi a go need di money as, like, ASAP. Mi nuh know what amount deh pon it, but anything weh deh pon it, wi work out. Yeah, man, mi a get dat fi yuh, man. But just be careful a weh yuh a seh to her, 'cause she will pick up on it, seh. So if yuh go pon it and realize seh money missing, yuh will pick up and seh, yuh know seh yuh a. No, so yuh haffi know weh yuh seh to her. Once mi nuh ketch ketch, get ketch. Alright, just now. I nuh feel like mi a go a next round, no more, but. Go a next round, yuh better tan deh, because watch yuh know. Remember seh mi sister mi live wid. And mi lef mi phone, so like she can't call mi now, she worry. So nuh big woman dat now, yuh a big girl now, she worry bout. Tan deh. Anyway, still good fi go over early, so just put back yuh thing belongings weh yuh get it from until yuh can. Just make sure seh yuh nuh go in deh until wi put back yuh card, 'cause mi realize seh yuh card miss up. Alright, yeah. Later. Just call mi when yuh reach over. Yeah, man. I don't see it, see it, and I want look if mi see mi card. Wait deh. So, wait deh. Mi nuh know weh mi did put mi card. Wait, mi see. 'Cause mi have mi card in here and mi have good amount a money pon it. Mi cyaan even mek mi sister know because she ever know. Have mi money weh fi build mi house, mi have pon di card and mi pay di landlord outta it and mi buy grocery offa it. Mi cyaan, if she ever know. And now mi a look fi di card and mi cyaan find mi card. Mi nuh know if it deh up or down, but as soon as she come, mi a go find out if a she tek it out or something, 'cause mi nuh understand. Mi put mi card inna di drawer, mi cyaan find it. So mi nuh know wah a gwaan. But mi a go siddung yah so and wait pon her till she come out. Mi a call her back. Sis, how wi a go pass? Sis, yuh, sis, no? Yuh better siddung deh so, 'cause mi need fi have a word wid yuh. Lord God, every day mi go pon di road and come back under di counseling. Wah happen now? Sis, mi bank card and mi passport missing. Yuh have any idea where it is? So, a mi a lost and find. So anything weh lost in here, a mi fi find it. Sis, mi nah seh a yuh, yuh know, but a mi and yuh alone deh yah. And mi realize seh from yuh come here, things nuh stop missing. All one gold watch weh mi ex gi mi, mi cyaan find it. And mi nuh know weh it gone. And it cyaan walk, so that's why mi a ask yuh, a mi and yuh alone live here, yuh know. And mi just a ask yuh, 'cause mi know dem nuh have foot and dem cyaan walk. So mi just a ask yuh fi be honest wid mi and tell mi di truth. Look here, not because mi a youngest one yuh think seh, yo, a mi thief this and a mi thief that. Right? Mi a Christian. Mi nuh thief from, I never thief from mi born, from mi mother born mi a put mi pon this earth. I never thief. Yuh pack mi bag and go if yuh nuh want mi stay in here, so mi know, yuh know, 'cause everything weh missing, a mi a tek it, a mi a tek it, man. So mek mi know, so mi can just tek up mi bag, mi can just tek up and go. No man, sis, put down yuh bag, man. Nuh bother go nowhere, man. It's just that mi miss di passport and mi bank card. And di bank card, mi nuh even waan tell yuh this, but mi have 2.5 million pon di bank card weh mi waan build one two board house bedroom wid kitchen and living room that yuh coulda stay inna one room. So a that's why mi deh pon a ask yuh if a yuh tek it or something. It a missing, mi nuh know weh it gone, and mi know it nuh have foot, and a mi alone, mi and yuh alone deh here. So that's why mi really a ask yuh if a yuh tek it. So much money pon it? So, yuh know yuh code? Because if yuh person whosoever have it, any hand that go in there, yuh know. And if, mi nuh know, but yuh know yuh code fi it? Yuh know yuh code. Because if yuh go inna somebody hand, yuh know, and dem know yuh code, yuh get knock. Then sis, so what kinda question that yuh ask mi? Yuh nuh expect seh mi must know mi code? Weh yuh a ask mi seh? So if yuh know yuh code, so weh yuh code, eh? Weh yuh code? Okay, so sister, I bet yuh know yuh code, I bet yuh. Sis, nuh bother get deh so, yuh know, 'cause if yuh know mi date of birth, yuh woulda know seh a mi code that, yuh know, so nuh bother get deh so, yuh know. Oh, mi figure seh most people a dem date of birth dem use. But, yeah, man, mi put on yuh bag, man, but mi nuh like how yuh accuse mi. Wi just search di place, 'cause it haffi in here, it haffi in here, mi a tell yuh. It haffi in here. So yuh nah let mi search? A fi yuh, yuh know? Remember seh a fi yuh. Mi a help yuh search, mi a help yuh search. Yeah. And him nuh deh pon da bed here so. So like this. Yuh nah look, man. Alright, mi check it and see. See deh. Mi bank card. But mi nuh see mi bank card inna it. Yuh mean yuh see yuh bank card? Nuh in there. Yuh want inna di air put it? Yes, a in there mi put it wid di passport. Now look pon di bed good because a hit mi a deh mi find it. Mi deh somewhere, man. Look pon di bed. No, no. Ah, gyal, a wah mi a go do now? Well, a go yuh get knock. And mi a tell yuh seh anybody hand get, yuh know wah yuh haffi do, yuh know. So much money. Like how mi know yuh code. Alright. Yuh know wah yuh a go do now, mek mi bwoy know. Yeah, man. Lord God, mi life mash up yah now. Wah mi a go do? Come man, it deh somewhere, man. Just lie down deh and sleep it off. Or yuh can continue. But Bwoy, this yah cyaan sleep off mi. But watch out now. Mi did get one, mi did get di work, so mi soon come. Mi a go check pon di work, mi soon come, man. Just lie down or so mi see, it haffi deh somewhere. Just be matter, it deh somewhere. Mi soon come. Soon come. Alright, mi a go lay down. Yes. Babes, mi get di code, mi get di code. Hold on, come mek yuh take breath. And date of birth. So wah yuh a lick mi so fah? Oh, sorry, sorry, baby. But and date of birth. Yuh a lick up mi hand, see. No, no, yuh know wah mi a gwaan so? Yuh know how much money pon it? Millions. Yuh nah get none a yuh dues yuh a pay, so wah yuh a gwaan so happy fah? Gi mi code. If yuh want him, just gi yuh code, yuh know. 2002. Hold on, hold on. 2003. Yeah. I code dat. So yuh mean yuh nah gi mi none? Yuh nah gi mi none? Yuh do mi, man. Mi gi yuh one, gi yuh one, gi yuh one 10 grand. One 10 grand or one 20 grand mi gi yuh. Alright, yuh mean like. Memba seh yuh dues yuh a pay. Memba seh yuh owe mi, so. Nothing wrong if yuh get one likkle money. Yuh nuh too sure yuh get none, but yuh a get some. So yuh thank God fi dat. So mi put dat dem money deh when I get it. When mi get it, mi know. Yuh know, yeah, mi know. Yeah, mi know about it. Yo, we see. Alright. It's a progress, yuh know. I code dat still. Alright. So yuh want to say? No, mi a get some fresh air inna house hot. Mek sure seh nuh man yah look, 'cause mi murder yuh. Yuh will be next. Yuh see, yuh see mi inna mi yard. Right. Alright then, so, do yuh do. Yeah. Yeah. Stacy, yuh know seh mi call fi talk to yuh bout something. Yes, mi bank card lost, yuh know, and then mi realize seh mi sister get call after mi card lost. A seh she soon come, she a go look work. So, yuh can tell mi wah really a gwaan, because dis nuh look right. Dis coming like a sign. Because all of a sudden she a look work as mi bank card missing. So mi nuh understand. Mi nuh like dat sign deh weh mi a see. But mi a go see wah really a gwaan still. We need fi go do some investigation pon it because dis nuh look right, I swear. But mi deh yah easy still. Mi a wait pon her fi come back in. A find out which work she get, so mi wi talk to yuh later. Alright. Why? Why yuh look so stressed out? Wah yuh mean when mi look so stressed out? Yuh look like something bother yuh, man. Yeah, something a bother mi because di landlord call mi and tell mi seh him see when mi a step out through deh so wid mi passport. Mi? Yes, yuh. Eh, eh, a camera dat, a camera, maybe a camera trick, a cyaan mi. Mi never know seh a so yuh lie and wicked, yuh know. Mi? And then yuh a help mi search in here like a seh yuh nuh know seh a yuh tek mi things and gone out through deh. Hey girl, nuh mek mi get mad pon yuh, yuh know, mi nuh waan hurt yuh, yuh know, dat's why mi a tell yuh seh mi waan mi bank card. Mi need it. A so man wicked, a so man lie, man. Mi? No. Yuh sure seh Lema tell yuh fi keep mi out so yuh and him can, yuh know. No, because guess what, yuh know? Mi, wi so haffi lef out here now. Wi nah got nowhere fi go. Cause di man nuh get him rental now. So a kick mi a get kick out. Yuh understand? And him see yuh pon camera wid mi card a go out. And den yuh come in here a pretend like a seh yuh nuh know seh a yuh carry mi money gone. A nuh mi, sis. A nuh mi. A nuh mi. A nuh mi at all. God, mi a wonder who him fi do dis likkle girl yah, yuh know, because mi tings dem a missing, yuh seh a nuh yuh, and a mi and yuh alone deh here. So Duppy deh inna house a tek out di tings dem. It look so, yuh know. It look so. Because a nuh mi. Girl, don't get mi mad and irritated, yuh know. Mi need mi tings, so yuh need fi give mi mi tings and nuh get mi irritated right now. Last time, as much mi did a big, big, big thief back then, mi woulda come and thief from yuh again. Memba mi a Christian, I'm a changed person, right? So mi woulda thief from yuh. So di camera tell lie now? It look, yeah, it tell lie. Girl, girl, listen to mi, listen to mi. Listen to mi, nuh bother tell mi no foolishness, yuh know. Mi nah go tek dis a foolishness yah from yuh. Fine, a mi tek it, a mi, a mi, a mi. Alright. So weh mi bank card deh, which part deh, weh mi can get it now? Like mi did a tell mi seh mi man kick mi out, mi and mi man. Yuh see money, yuh see like how mi just see a million dollar, mi man a go start one new life wid dat. So yuh get knock. Yuh landlord, mi business bout him and yuh can kick yuh out. Mi nuh care. Mi nuh care. Wi a go start one new life wid dat, di money deh. Yeah. Yuh cyaan do nothing bout it. Mi cyaan do nothing bout it, but mi mek sure seh mi a go report yuh a police station. And yuh a go rotten inna jail, so yuh decide weh yuh want. So nuh bring back mi bank card deh, yuh will know. It funny. Let's be equal. Let's go back way in the past. Since yuh a bring up my past when mi did thiefing, let's bring it up back. Yuh memba yuh committed a murder? Memba yuh kill a man? Yuh memba dat? So if yuh go to di police, yuh gonna rotten in jail wid mi. So if yuh don't want dat, and if yuh want to live yuh life, feel di cool breeze, eat whatever food yuh like, let mi be. Or I bring up back di past dat yuh did wid dat man. Memba seh yuh kill him man, yuh know. So, fi yuh one more dangerous than mi, cause yuh tek a man life. Alright. Why, sis, yuh know seh yuh a one wicked little piece a girl. Imagine mi see di man a attack yuh, and mi think a rape him a rape yuh, yuh know. And mi a try fi save yuh life, and mi tek di board and lick him. And mi never know seh him dead and yuh a behave so. Yuh really a do mi dis, sis? Mi cyaan believe all a now. I swear to God seh yuh tell mi seh yuh a Christian and yuh change. Mi never expect dis from yuh. Because yuh a come mention police to mi, but yuh a go bring mi to police where? Yuh think mi fit inna jail? Orange suit nuh fit mi. As a matter of fact, yuh nuh have no evidence against mi. See yuh now, mi have evidence. Mi have evidence. Di wallet weh yuh fingerprint deh pon, di board weh man blood still deh pon. Because when so mi realize wid dat pickney, up till still now, your mother don't like mi fi no reason. She don't like mi. She tek hot porridge, dash it pon mi hand. She do everything fi mash mi up, right? We maybe have di same father but different mother. She treat yuh like a princess. She do everything fi when a mi, she treat mi like a dog, right? And yuh nuh think fi seh, "Mommy, don't do her like dat," right? Mi feel hurt. Cause a likkle child want a mother by mi side. She nuh care bout mi. She only care bout yuh, not because I'm not her child, right? She must do it equally. But now all dem pain dat she put mi through, yeah, mi a go put back yuh through all dem deh pain deh. So gwaan, gwaan to di police, cause yuh a come wid mi. Why? Mi a tell yuh seh, we inna life we haffi go through pain and all dis, but mek mi tell yuh something, sis. As long as yuh see mi live, mi nuh want yuh even call to mi or seh nothing to mi. Yuh can gwaan wid di likkle 2.5 million dollar, yuh know. Mi alright. Mi wi start over mi life some way or somehow, but mi, when yuh see mi pon di road, just pretend like yuh nuh see nobody. Because mi cyaan believe seh a past yuh deh use against mi a do mi so. And mi mother did treat yuh one way, mi understand, but yuh a use it against mi like a seh a mi treat yuh bad. So since as a dat deh revenge deh yuh a bring To mi? Well, when yuh see mi, just mek sure seh yuh tek yuh walk far from mi. Mi nuh waan see yuh. Yuh a nuh mi sister no more. Mi nuh care. Mi nuh haffi be yuh sister. Thanks fi murder so mi coulda use it against yuh. Now a long time mi haffi pay fi yuh. So, weh yuh seh? Okay, yuh nuh haffi shake mi hand. Come and tek up mi bag. Yuh nuh haffi shake mi hand. I'll be enjoying the 2 point, how much again? Mi not even remember. Million dollars, okay? Yuh won't see back my face anymore. But cyaa go to police, cyaa go to police, so yuh woulda haffi come wid mi. Dat mi a tell yuh. Come out here. Matter of fact, mi not even go out of yuh place. When yuh see mi a drive inna my car, right? Don't stop mi, 'cause yuh won't get a dollar from mi. Babes, come, food ready. Fish. Okay. What? What's that? Woo! Yes, love. Food smell good too. Yeah. Oh, Lord, man. Yuh know how long mi out deh wid pain, pain done come and get out to the, you know, work on the shop in the kitchen, 'cause yuh have to respect the kitchen, yuh know? So. Want pumpkin, babes? No. I don't eat pumpkin unless it's curry. Okay. Want banana? Yeah. It's named Nanana though. I don't really call it banana. I don't like to use the B word. I like to say nanana. And cook. Oh. 'Cause it look like yuh put on bumper, so how a gwaan? Ah, jeez, I tell yuh bout dem BS deh, yuh know, man. Dem BS a work pon yuh, yuh know, man. Yuh gwaan, because it come like seh one time yuh do something. Huh? One time yuh gi mi something, yuh waan gwaan like seh every day. Listen mi, if mi get one time, mi mek sure mi get fi di week. Mi just seh, yeah, dat a fi di week. Wi get longer. But sometime, yuh know. Anyway, still, like mi glad mi deh pon mi likkle vacation still. Mi promise seh mi nuh carry pon di island, but mi cyaan bother carry pon di island. Yuh see yuh? And dat yuh always a do, mek fake promises. No, man, nuh seh dat, man. Di ticket expensive now, man. Yuh haffi wait. No, wi haffi remember to contribute to di bills, yuh know. So yuh cyaan like seh, yuh cyaan just go pon di plane and seh, "Yo, mi a stick up di airport, yuh know." Cyaan just go pon di car deh. No, cyaan do dat. Yuh haffi be deh behind bar, and then yuh will have a different man. So yuh haffi do it that way. So sometimes yuh like, Lord have mercy, why yuh cyaan mute up now? And some people always a call mi, babes. Feel like seh dem can come scam mi. Yuh sure? Ah, this is the life. This is the life. Yuh can taste if di cooking is alright, like, one time. Yeah, go on. I'm sure mine. I'm sure mine. Yeah, man, like mi nuh always cook fi yuh. Yeah, but mi did talk a while ago. Hey, I'm gonna put di ring pon yuh finger and then I put on some money. That's what I say. I come like every time yuh eat yuh food, yuh just a think bout money. Dat yuh a seh no. No marriage. Hope yuh nuh have no other gyal out deh a chat to yuh, yuh know. A one thing. Oh, this a bwoy, mi nuh cheat. Mi nuh cheat and mi nuh eat. Dat yuh a seh no. Yuh food nice, man. Yuh food nice. Yuh cyaan lose it. A one thing wid yuh, yuh can cook. If yuh cyaan do nothing else, yuh can cook. Oh, mi mother call mi. Yeah, Mums. Yeah, mi a tell her seh dem call mi. And dem seh at 11:30, seh yuh can go on now. prolong. No, yuh mother is a good mother. So mi like when time mother take up all everything. Yeah. All the things that we need. Yuh remember time when, yuh remember time when she used to cuss mi and tell mi seh mi nuh fi deh wid yuh? Yeah, yuh used to jump through di window and check mi. Yeah, dem time deh. Because from mi and yuh start talk, mi know seh yuh a one good man, right? And mi just see something inna yuh mi love. So weh yuh a cuss mi over sex for? Because yuh nah gi mi none, a just dat a yuh only fault weh mi have wid yuh, babes. Yuh must spend more time wid mi. Yuh know much people out deh nah get none. Sometimes yuh haffi satisfy. If yuh get one and two, yuh satisfy. But B, yuh know seh mi nuh really love sex, but mi love when mi and yuh do it. Oh, yuh love it, yuh love di BS? Yes. I love di lizard. Yuh want more gravy? Hmm? Want more gravy? Hmm? Yuh want more gravy? Oh, gravy? Yeah. Yeah, man. 'Cause di alligator tail waan work later, yuh know, man. Like, di alligator tail, yuh see. But next time, when yuh put a fish inna di plate, it's like a lighter plate. Mi did see some over Craft Market, yuh know, but dem a fish yah fi likkle pickney. 12 bills a pound. Mi get some nice dinner, sir, yuh know. To life wid di donut and di drinks yuh nuh gi mi. A di drinks mi a mix. Yuh can't wait? Hmm? A di drinks mi a deal wid. A di drinks, what yuh put out? Or yuh put it down wid di food same time? Mi a tell yuh. Yuh couldn't work a restaurant, man. Yuh nah get fire. Oh, stop curry. Stop curry. Yuh must give yuh guest water first. Then yuh ask dem weh dem want fi drink. Anyway, though, mi a go go pon di road, so mi a put up di food yah. Weh yuh a go? Yuh cyaan play wid mi. Mm-mm. Mi a check pon a bwoy. Weh? Mi a check pon a bwoy. So mi just sit down and eat all mi food now? Mi a do like a white people. Mi a lef leftover. Look, look, put it there. Put it up. I'll be back. Bwoy, man a problem. I'm gonna eat di clear food still. Sister! Wah gwaan? Deh, yuh know. Bwoy, mi so glad mi see yuh. Good? No, seh one a mi friend, mi just go look fi and seh mi a pass through di area. How yuh and yuh girlfriend? Everything work out? Yeah, man, mi talk to her over deh, man, and she calm down and she tell mi every problem weh she have, and mi seh, alright, mi a see. Weh yuh mean talk to her over deh? Yuh and her nuh live together? Yeah, man, mi talk to her, man, as in, mi go down go sit her down on di table. And mi just talk to her and seh to her, seh, alright, tell mi di reason why yuh a gwaan so. Mi want fi know everything. And she lay out it. She need attention, she need time, she need everything, yuh know, but mi know seh woman need all a dem still. Mi so glad seh everything a work out good fi yuh and her. Mi just pass through here and mi seh, bwoy, better mi just stop here and check up on yuh, see wah gwaan. Yuh know, a dat yuh don't even know mi glad fi see yuh. Glad fi see who? Oh, so mi cyaan glad fi see yuh? No, no, no. Anytime yuh glad fi see people, dat remind mi a money yuh a go beg. And mi nuh have money fi give. Talk fast. Yuh know seh a one loan mi a look fi yuh. If mi, anything mek mi tek it right now. Yeah, mi lend yuh 10 grand and yuh give mi back 3 grand pon it. So a 13,000 yuh owe mi. So why yuh haffi put di other three pon it? Dat a wickedness. If yuh go a, hey, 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 hey! If yuh go a bank right now go borrow $10,000, yuh haffi pay 7,000 pon it. Dat a bank. And mi a charge yuh 3 grand? Yeah, mi bredda, yuh shoulda give mi 10 grand and seh gwaan. 'Cause dat nah gwaan fi mi. Yuh ever look at mi and give mi $1? Mi nah work, mi nah have no man. Yuh live wid woman. Things a gwaan fi yuh. Because yuh a work. Di woman dem live down deh wid him tek money more than anybody else. And mi a woman too, dat mean seh mi want money. So yuh seh yuh can give mi likkle 10 grand. Go pon di beach, whole heap a white man up deh. Yuh cyaan short a white man when yuh walk down dat beach deh. But mi a seh, so what, yuh a sell it fi go sell my body? No, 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 man, stop it. No, mi a send dem money inna yuh account. Just later, later. Alright. Yeah. Babes. Eh? Right now, mi stress out, yuh know. Which one? Yuh know seh a full time now, wi need fi split up di money between mi and yuh. A full time now. Babes, nuh worry bout dat. Mi have something plan out fi yuh. Yuh see yuh want a house, mi a buy a house wid fair share money. So yuh nuh have nothing fi worry bout. Yuh nuh have nothing fi worry bout. Really? What yuh mean? Mek yuh get a nice room. See, yuh nuh bout it yet? Eh? Yuh nuh bout it? Yes, mi just a keep it as a surprise, mi nuh ready fi give it to yuh yet. Okay. But it's coming your way, so. What yuh mean yuh nuh fi give mi it? Hmm? What yuh mean yuh nuh fi give mi it? Mi waan wait till one special time. Mi plan fi marry. It's just easy, you know. Things take time, you know. Things take time. Wow. Mi a surprise yuh, yuh get a shock in yuh life. Never expect seh a man deh look pon mi and marry mi. Well, yuh a good girl. Yuh do all. Yuh rob, yuh thief, yuh do everything and yuh supposed to fi, yuh know, but a good girl. Yuh will survive. Like di sound a dat, man. Yeah, man. Matter of fact, mi love di sound a dat. Give yuh a house and then a likkle bit after dat, might mek yuh drive a thing too. Yuh know how it come down, so. Nuh worry yuhself. Mi love yuh, babes. Mi love yuh too, man. That's why mi a go give yuh, mi a go give yuh. Yeah, man. Love di sound a dat. I hope yuh keep yuh word as a man, yuh know, 'cause yuh see, everything plan out and everything did, I just, mi have mi body time fi just give everything. Yeah, man, mi a wait too. Mi a wait. Alright, sir. 'Cause mi did a seh, what, a one day fi a give mi money or a give mi something. No, man, yuh a joke mi a mek when mi seh mi nah give yuh no money, but mi a give yuh fair share, man. Alright. Yuh do whole heap a work, so yuh know, yuh know. Like it's all right. So, how yuh a go on now? How yuh a do, how yuh a do that day? Well, I know seh mi foot dem waan go walk out. Foot mi like dem a go cramp up. Mi go walk out, mi foot dem waan bow. Yuh a do? Yuh a lock up inna house all time. Mi might go out weh, go out a road, go sit down under a tree and get some cool breeze. Yuh want dat deh tree deh? And then yuh seh yuh mother have yuh. Hmm? Dat tree, yuh just stuck under a tree. No, weh cool shade deh and di cool breeze. Mi haffi stick weh cool breeze deh. Mek sure seh house yah give mi have cool, yuh know. And cool shade. Baby, yuh a get di full package. Everything. Know seh yuh love mi. So mi know seh yuh love mi, man. No, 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 no. Yeah. But wait, before mi all go, wi can go check pon di house weh yuh seh fi mi now. Eh? Yeah. What yuh mean, B? Wi can go right now. So mi a pack yuh up already. Yeah. Right now, wi can go. Yeah, yuh seh yuh coulda carry bag. B, yuh a get house. Alright, alright. Come on, B. Full package yuh a get. Yuh can be so help mi carry bag. Yeah, get out some more yuh want. Alright. Cool shade, yes, man. Yo, I know, no, B. Yuh see, so. Yuh see, so. Alright, mi show yuh some. Walk over so now. Alright, I just say done. So, what mean, enjoy yourself. Hmm? Yuh a talk bout no house yah, can mi go? Which house? No house nuh deh deh. No house nuh deh deh. Oh. A drop mi a drop this right so mi already get weh mi want from yuh. Mi nuh use yuh right now. So, di road deh mi a walk up so, so. A yah so it done. A yah so everything cut off. I must a prank, a prank, yuh a prank mi. Mi look like mi a prank? So, mi look like mi a ramping man off, man. Listen, listen, I'm no longer no babe, so yuh don't touch mi. A yah so yuh a go lef mi? Then how mi No house, I seh yuh a go bring mi. No house nuh deh deh, yuh too licky licky. No house is not there. No, see yuh wicked. Listen, listen. Alright, I seh everything done. Right? So mi nuh get money. But mi work so hard fi get. Memba seh yuh owe mi. Yuh mek mi cuss off mi sister fi get di money fi. Listen, memba seh yuh owe mi. Memba yuh tell mi seh, yuh know. Seh mi fi kill yuh two ex dem, yuh know. And mi kill yuh two ex dem, yuh know. So yuh nuh have nothing against mi, yuh know. Right now, if yuh waan go a police station, yuh can gwaan, because I have video of yuh a tell mi seh fi kill yuh two ex dem. Remember that. Must prank. Now yuh just mek mi one myself $2.5 million. So mi a go do now? Weh yuh a go do? Alright, weh yuh a go do? Mi cyaan go back, mi cyaan go back a mi sister. I never mi tell yuh fi cuss off yuh sister. Stop, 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 come on. A woman yuh name. A woman yuh name. So yuh must can work yuh way through. Right, I seh it done. Everything done, so just enjoy yuh life. Think yuh did love mi, a lie deh a tell dem. No, nowadays mi nuh love nobody. Love nah go nowhere. Dat mi a mek yuh know, love nah go nowhere. Love is just like di wind. It blow pass, it blow go, it blow pass, it go. Yuh can never catch love. Understand, man. So a use yuh did a use mi all along. Mi cuss off mi sister. Listen, mi nah use yuh. Yuh owe mi and yuh haffi pay dues. So weh yuh love deh, weh yuh seh yuh love mi? Weh yuh house deh? Mi haffi tell yuh seh mi love yuh fi get weh mi want. If mi nuh tell yuh seh mi love yuh, yuh nah go gi mi weh mi want. Yuh nuh understand? Just go to di police if yuh ever want. Yuh nuh gwaan. Mi have proof, yuh know. Right now, mi have a gun put down wid yuh fingerprint pon it. Mi have video a yuh a tell mi seh fi kill yuh two ex dem. So try mi. Yuh seh yuh wicked. Try mi. Yuh wicked. Weh yuh waan do? Weh yuh waan do? Yuh waan fight? Yuh waan turn up and argue? Or yuh waan go bout yuh business? Which one? Karma did deh, yeah. Karma did deh fi yuh. Karma did deh. Yuh too licky licky. And nuh follow mi, no, 'cause if yuh follow mi, bullet tek yuh. And den put di gun inna yuh. And den put di gun inna yuh hand and mek it look like a suicide. I hope yuh choke pon something big. Weh yuh a go, girl? Oh, yeah. All right. Oh my God, the console. Oh. A dis yuh really come out here pon? Phone? I don't like dat, yuh know. Oh. Mi inna yuh room good good. And yuh lef and come out here pon phone. Oh, so yuh phone more important than mi? Come on, relax, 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 man. Just chillax, man. Mi must relax. Listen, as mi seh before, yuh know, yuh haffi understand life. Remember seh as much as mi tek 2 week vacation, I have to work on my phone same way. So I've been circulating and checking some things. Why, no, yuh cannot peep on mi boss things. Don't do that. I don't like it. I'm not cheating. I don't have nothing to hide. Oh, okay. So it's a privacy thing. Yeah, the company is Oh, so when mi have my phone, mek sure seh yuh don't peep inna mi phone now. Yuh nah work, so mi can peep in deh. Mi a work online too. Just like how yuh a work online too. Mi and yuh a talk, stop do weh yuh a do pon di phone and talk to mi, look pon mi. Yeah, mi a hear, but yuh haffi understand life. No, mi inna di room, lie down good good and yuh just waz out a di room so and deh pon phone. Just relax. Just relax, man. Just chill, man. Mi a try fi show yuh di levels of love. I give yuh, yuh ask for hour, I give yuh 2 hour in di bedroom. What more yuh want? A nuh what more mi want. We must lie down and a cuddle right now. We nuh fi. No, we nuh have no time fi cuddle. A month end a come up now. Bills haffi pay. Light bill haffi pay for. Water bill haffi pay for. Oh. Cable bill haffi pay for. Food bill haffi pay for. Plus yuh want money fi put inna yuh account. So yuh haffi understand dat. Okay. So mi is not more important. Mi not important none at all. Yuh important, but yuh haffi understand seh bills is more. Alright, let mi ask yuh a question now. Yuh woulda rather sleep inna dark or sleep without water? Yuh see yuh? Yuh have too much mouth. Mi can't even see if a bills, if a work yuh a work pon yuh phone or not. Hear message a come in deh. Hear message a come in. Because mi a deal with clients. I don't have that package right now, so I'm gonna check in the office and let the notify that I'm out of that package, and then I will send you the package. A try yuh house, yuh know, a try yuh fi yuh house. Mek mi nah violate, yuh understand? Because mi put up with too much. Come on, relax, man. Just, yuh see, with yuh now, alright, yeah. Waan tek a walk? Yuh tek bushwalk. Mi think it best. Yuh try sit down right here so. No, listen up. Mi think it's best for me to blow my mind away. I need to cool down. Mi too hot. And the thing is, look here, babe, weh yuh a go? Sit down back. No, no, mi nah go nowhere far. We just a go stroll the road. We analyze seh mi a go cheat, analyze seh mi a go talk to nobody or meet nobody, but I will see you just later, yeah? Just keep it cool. Okay, alright. Okay. Come with. How yuh look so sad? Mi even waan pressure nobody wid my stress right now, yuh know. So, mi waan tell yuh seh mi have one sister, and mi sorry fi her, 'cause she tell mi seh her granny put her out or something, and mi tek di girl a mi place, and she tell lie pon mi, and she thief mi bank card and di 2.5 million pon it. Wah yuh a seh to mi? Yeah. So right now di landlord put mi out, and mi nuh know where fi live, and a one a mi friend dem yard mi a stay. Yuh understand? And mi hear dem a gossip and a cuss and a seh a to dem mi haffi live. So mi nuh have nowhere fi go. Alright, hear wah mi a do. Put yuh number inna dis. Put yuh number inna dis. So, mi will, alright, so mi a send yuh mi information and di location, and just carry whatever things yuh have and come, yeah? Alright, take care. Come, come, yeah. Yo. Come. Put yuhself at home. Babe. Can sing, yuh can hum though. Like yuh voice. I want to get on. A who dis yah tek come a house? No. Wid a suitcase? No, no, relax now, relax now. Her landlord put her out, and then her friend put her out. Her sister rob her $2.5 million. So wah yuh tell mi dat for? Dat is my business? A fi yuh business dat? No, yuh know seh mi have a willing heart, and mi love help people. So when yuh see people in need, yuh help dem. Oh, so a she a mek yuh tired a daytime, every minute yuh come down yuh a blow like a horse, eh? Mi just know her. Wah yuh mean? Yuh just, look here, young miss, yuh just know him? Yeah. Mi just know her, di truth, since mi go up on di road. A lie yuh a tell. A dis a big chop ting gyal ya mek yuh tired a daytime. No, it a good ting seh God send mi pon di road. It a good ting seh God send mi pon di road. So wah yuh a try tell mi seh yuh just know her and tek up stranger, tek come a wi house weh yuh didn't even know, a chat bout yuh waan help people? A mi waan help people, baby. Just relax, man. No, it alone. Okay. No, it alone. Alright. A fi yuh house and mi nuh have no talk here. Yuh understand? Yuh do wah yuh waan do. Mi nuh vex. Mi don't vex. But yuh coulda at least call mi and seh, "Babes, yuh know seh mi pick up somebody pon di road." Wah bout dat? Yeah, eh? Yeah, yeah, yeah. Mi a seh something wrong? No, no. Yuh always seh mi loud and yuh always seh mi miserable. Yeah, yeah, yeah. But mi loud and miserable pon di right ting. No, yuh right, di truth. Mi shoulda do dat. No wrong. But anyway, mi introduce yuh to. Wah seh nickname again now? Deandra. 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 I'm his wife. Alright, my wife, because she's Tiana though. Anyways, yuh see dem short something deh weh yuh have here? Nothing wrong with it. Oh, it be nice. Yuh don't wear dem deh something deh inna my house. My husband deh here now. So yuh haffi go wear tights and dem deh something deh weh reach yuh down here so. And yuh, nuh mek mi see yuh walk up and down in here topless or in yuh underpants. Yuh hear mi a seh? Ah, Tia, because mi deh yah, mi a watch it too keenly, yuh know. Mi deh yah, mi a go watch, yuh know. Mi nah lef, mi nah go nowhere. Don't play wid mi. Take her to di guest room. And be yourself, man. Just. Ah, wid big suitcase like a plantain. No, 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 nothing like that, man. Nothing like that. Go on, take her to di guest room. Follow her. Nice. Mi a come back out, come have a talk to yuh. No, man, just relax, man. Man, sweet, man. I want to, man. Oh God, so wah gwaan? Yeah. Why? Why place though? Huh? Place alright, man. Yeah, man. Yuh know seh we like yuh and moms a treat yuh good, right? Yeah, man. And a work together and cooperate. Mm-hmm. Oh. Like dat still, 'cause right now mi like help people, yuh know. See, once people in need, yuh haffi help dem most a di time. We can't just turn di back against dem. Dat a true. A wah yuh foot so yuh hook up yuh foot? Mi foot swell up, man. Which part a it? Just on mi foot. Achoo, my God, nah. Why yuh foot look so swell? Yeah, yeah, man, yuh haffi go really go a doctor, man. God know. Mi nuh like how it swell, so it can be kidney problem, yuh know. Maybe yuh nah drink a lot of water. And Okay. Mi never see a road without a tunnel. Weh yuh a talk bout? A so yuh tek in woman chat bout how she nah know weh fi live. Yuh woman under Sykes, eh? And deh a rub down him foot. A nuh mi woman. Weh yuh mean a nuh yuh woman? Yuh seh girl. A nuh yuh woman? Yuh think seh mi a idiot? Mi come ketch unu red-handed. A wah unu a do then? Siddung inna settee. Weh yuh fi deh? Nuh beside a mi yuh suppose to deh. Anyways. Why yuh a go long so? Mi a show yuh real woman. Mi a show yuh what is a real woman. 'Cause yuh feel like seh yuh look innocent and smart and think seh yuh can come tek my man. Yuh cyaan have him. Mi a go lef wid two wound here. Mi lost, mi lost, weh yuh a talk bout? Listen weh mi a seh. Mi a go tek police come fi mi things dem, everything weh mi buy and put inna so, TV, anything weh mi buy. Mi a tek, boy. Mi ask yuh a question. Di money weh yuh use buy everything, how far money buy? Nuh worry bout dat. Any money weh yuh gi mi, a fi mi it. Mi a tek police come fi mi sitten dem. Yuh see yuh? Mi nuh even a go touch yuh right now. Mi nah have no time a lick no gyal fi no man. Yuh see yuh boy inna wid woman. Mek mi tell unu something. Mi nuh play, yuh know. Mi do not play. Sometimes mi wonder. Look how mi do everything fi yuh. Mi cook fi yuh. Mi seh a nuh mi woman. Every minute yuh gone a work, bout how yuh soon come back a woman yuh gone tek up and yuh carry in woman. And waan come look pon mi. Mi seh a nuh mi woman, why yuh love accuse man so? Then if yuh have her foot cock up so, yuh ever cock up mi foot? Yuh ever put mi foot pon yuh? No. See it? See it? Mi never put it pon mi, yuh know. Mi hold it. See it? See her foot swell. Yuh ever rub mi foot? Look how much time mi foot swell. Yuh ever look pon it? If yuh waan pack up and go, then go on. Mi nah. Mi cyaan tek it. Yuh know mi a go do? Mi soon come back wid police and mi a tek out every single thing out a house yah. Watch and see. And memba seh mi tell yuh seh yuh a go regret it. Because yuh never tek up a girl weh nice like mi, weh cook, clean and wash fi yuh and do everything fi yuh. Yuh a go regret it. Yuh. She will do it. She will do it. Yes. Mi glad. Yuh a confess now. No, mi glad. Woman, but now mi haffi go turn her in. Look here. Woman then. Since yuh can't look pon mi, yuh can't keep him, yuh hear? Yuh can't keep him because mi can do without yuh. Weh yuh feel like? Tek up yuh crosses. A so yuh waan walk up and down and tek up weh people lef. Hmm? Yuh waan tek up people garbage. Unu woman wicked. Why? Yuh can't tek up my garbage, girl, 'cause yuh can't bun mi, a mi garbage yuh tek up. Mi waste weh mi nuh want. No worry, we alright wid Tilla. Eh? Answer mi, mi a chat to yuh, tek mi man. Oh, him tek, who him tek? Who him tek? See mi yah. Yes, him tek mi. See mi yah so. Yuh come, but yuh have. See mi yah so. Leave, yuh come inna my house. How him tek mi? A thump she a thump yuh inna yuh head side. Mi look here. Mi a come back fi mi sitten dem wid police, yuh understand? One. We a see who go win. One. But come back wid police. Him can't come back wid no police yah. Mi can't tek it again. Di accuse. Everywhere mi go a problem. Mi can't. No worry, yuh a go be mi new woman. No worry. If yuh waan go on, him go on. If yuh nuh see him come back di next day, yuh be mi woman. Totally, 'cause mi go need woman to cook, wash and clean. And yuh know, since I don't go, my house can be your house. Mi can't tek it there. Yes, mi a go inna room. Mi can't tek this. Well, anyway, we a go pon di road, go tek a walk. Like how she gone, yuh know, and we a go get to know each other. Just go tek a walk pon di road. Come on. Go on. Go pon di road, yeah, man. 'Cause I seh she, yuh know. Tell yuh. Sister. Beloved, sister. You know? Yeah, my sister. I mean. And your boyfriend is? Not yet, but we are gonna get there. Wow. How do you know? What happened? No, no, mi just ask. Anyway, so we just be amazing, so. You ready? Oh, no, it's, thank you, sister. You know, I'm done with you first. Go on, man. So, man. Yeah. You alright? Mm-hmm. So, how life treating you? Life a treat mi better than first. Give God thanks. What yuh up to now? Well, yuh need explain, yuh know, 'cause a yuh mi did a come to still. Me? Yeah, yuh know seh what happen last time, it shouldn't happen. But it happen though. I'm sorry bout that. Yeah, man. So yuh seh yuh can give mi a next chance? Yeah, I see bout that, yuh know. I see bout that. I understand, man. It's a long thing to think about, but I'm really sorry this time, man. Oh, yuh sister nuh know if yuh stay? No. No, she nuh know if I stay. Oh, boy. And a same situation mi did help her out last time out and she put mi inna di project. So, mi nuh want di same thing again. So, mi a think hard. Yuh see in life, yuh see when a family member decide fi help yuh out, yuh don't turn down that family member. Because she tell mi seh her sister rob 2.5 million, but when mi look pon yuh, yuh look small. Weh yuh a do 2.5 million? Weh yuh do wid it? Well, yuh know seh mi nuh get none a money deh. My boyfriend get it, and mi nuh get none a it. So yuh thief di money from yuh sister, and yuh boyfriend tek it from yuh. Yuh see how life, that's karma. But yuh just love yuh sister, would mek yuh sister build yuh house. That's true. Sorry about that still. But anyway, yuh can mek she, yuh see di room weh yuh sister inna? Yuh can mek she stay inna it because it nuh mek no sense. And yuh sister, yuh can forgive him. Yuh forgive him once, yuh forgive him twice. Just give him a chance and see if him will change. If him nuh change, a just so. Alright. Yeah, I take your advice. So yuh can come wid it, but yuh haffi behave yuhself. I don't like people brawling. I'm a humble man. Mi behave, man. Mi a good girl, man. Mi a good girl. Alright. Alright, follow. Alright, come on. Alright. Mek yuhself comfortable, yeah? Alright. Yeah, man. So, yuh feel at home? Yeah. Thank you. Yeah, mi sister have privacy, want ask her something. Sure, no problem. We're going to the room. So yuh ask mi now? Yes, on the day. Yeah, long as mi seh, we getting there. A rent house or fi him? Fi him house. Alright. Mi like yuh look. Mi like yuh look, man. But weh mi a seh still, mek mi apologize more than one time, sorry about that, right? Because yuh too mi did deh wid, mi seh my boyfriend, him trick mi. So we a go live happily ever after. It turns out, mi think him did love mi to that. Right, but him just trick mi fi get di money. Yuh hear? Yeah. Yuh nuh plan fi come do di same thing again? No, sir. Hope so. Alright, mi forgive yuh. This time, a man mek mi do it still, yuh know. A man. But this time, if mi a go look a man, mi haffi have more pride and more ambition and more care about me instead of put mi inna one next crime. Right? So this time mi change. But mi like how yuh max up yuh thing and go and do yuh thing. So yuh a work? Nah work right now, yeah. There. So yuh nah work? Yeah, mi a look a work soon. Okay. Mi a look one work too. 'Cause like last time mi seh mi look one, and mi did tell life seh mi look one, and mi never look one. So this time mi a go look one. Alright. Babes. So, I want order some pizza, so we won't cook today. Okay. 'Cause I'm on vacation, so I don't really wanna cook. So take her to the room, pizza soon be here. So we show her a room. And I'm gonna relax a little. Okay. Alright. Alright. Mi chat like a friend, a friend. DeAndre, yuh know dat assault, assault mi nuh sleep. Yeah, man. Weh yuh know, DeAndre? So wi a jump out. No, yuh can't do dat. Weh yuh mean mi can't do dat? Listen, mi and yuh sister a talk already. Listen now, listen now, listen, listen. Mi and she a talk, but unu know dat dead, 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 seh fi tek mi. No, listen, listen, listen. You're my young and beautiful, but this is not the bold and beautiful. Mi single, yuh know. So mi want a man. No, just a good man weh can. And DeAndre! Yeah? Come here. Relax. Relax. Please. Can you talk to your sister for me, please? She, hold on there. Phone. Who this? Mi soon call back. Alright. Can you talk to your sister? She a assault mi inna mi sleep and a touch, touch mi up. Mi? And tomorrow she single. Yuh hear weh yuh seh a do, yuh a sleep. A must dream yuh a dream. Mi deh right here so, a look out. Yuh sure seh dis go so? Because mi nuh understand how she just reach here and dis a happen. Exactly. So, mi nuh know, mi nuh know which one a unu fi believe right now. So, unu get sister believe mi. Mi nah go seh yuh nuh fi believe yuh sister, yuh know. But mi can swear to my God I'm telling the truth. How about evidence? If mi nuh get no evidence, mi nah go seh a true, 'cause mi nuh see it, so mi cyaan run to dat conclusion seh a so it go. Exactly. A sleep yuh a sleep. Yuh sure seh a never dream yuh a dream? Alright, gwaan pon di road, go get di, collect di money fi mi, please. Alright. Charge di money off a di card. Alright. Take care. Do get some water for mi. Alright. In the kitchen. Babes. I tell you not to call. What did I say? Do not call. Another massage. No, listen, listen, listen. Be yourself. Mi nah, mi seh mi cyaan give mi babes a massage. Listen, mi and yuh sister deh, and yuh sister is a loyal. Unu a friend, unu a good, good friend. No, yuh sister love mi and I love her and she's. I love mi, I love she. Listen, mi take over. Yuh sister well trusted more than anything. Mi safe inna yuh sister hand, yuh sister can cook good and she's more understandable. Mi can cook fi yuh too, sweet yuh up, yuh know. Mi more romantic than she, yuh know. She nuh know nothing bout love, and mi a teach her. Listen, listen, listen. Stop play hard fi get. I can put you out, yuh know. Yuh wouldn't do that. I can put you out. Yuh wouldn't do that then. Whether yuh sister mi deh wid or not, I can put you out, so humble yuhself. Why yuh a behave so? Memba seh yuh sister. Cause mi like yuh, mi single, and mi want a man. Mi want a good man. Mi can give yuh one a mi friend. No, a yuh mi want. Listen, I'm gonna tell you one more time. Why yuh hate yuh sister? Mi nuh hate her. So why yuh a try tek away him property? Yeah, him just a friend. Yeah, nuh problem, just a friend. Yuh can't tek mi in. Who yuh a massage? Oh, yeah, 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 relax now. Stop, why yuh a behave so? Stop behave so hard fi get man. Mi know seh yuh want mi and mi want yuh. So stop gwaan like. Listen, only way yuh could get mi unless mi and yuh sister nuh deh or she die. That's the only way. If she old and wida, yuh haffi wait till she old and wida. So I sense. And first of all, yuh sister is nice and attractive. She nuh thief, she nuh do nothing. I don't like yuh weh thief. How yuh know if mi thief? Yuh ever see mi thief? Yuh thief a $2.5 million. And yuh believe she? What's Yuh nuh confess. But what's it when I was confessing, so-called confessing? Yuh sister a good girl, man. If she nuh do that, she nuh tek her money. She good, mi great. Mi better. 'Cause she never do nothing bad. She never do no harm. Yeah, I tell. But yuh nuh know, yuh nuh know, but alright. Go and play hard. No, wait, wait, no. No. No, come, no, no more here. No, come on. What's in the dark must come to the light, right? If yuh tell mi what she do, No, man, no. No, if yuh tell, no, no, pon a serious level, if yuh tell mi what she do, then wi get a chance. No, if yuh deh wid mi, then mi tell yuh what she do. Alright, mi a go deh wid yuh. Tell mi what she do now. I know, I nuh seh word. I know so. But yuh gwaan play hard, mi yuh must deh. Brute, yuh. Wait till Deandra come in. Baby, look here. Look pon this. Just look pon it. Yuh seh mi fi get proof. Yeah, man. No, I see. Yuh call her. Yeah, wait deh. A my sister this? A my sister this? A my sister this? Call her. Mel! Lord have mercy. Yeah, come out here. Come out here. Cause yuh feel like seh yuh a come inna my house and play game. My sister come back. Your sister come back? Yeah. So what like that thing yuh a gwaan wid? Mi see evidence, yuh know. Yuh come a mi house and look mi man. Wah happen to yuh? Yuh sure evidence, yuh sure proof bout mi alone? How yuh mean? Mi put di phone inna yuh settee over deh, so think mi a idiot? Fine. Yuh catch mi. Oh. Mi tell yuh seh mi change, mi nah go change. Mi nah go change. Yeah, okay. Mi nah go change. A wah so? Yuh tell di man seh yuh kill. No, yuh tell di so-called man seh, yeah, yuh waan know now? Yeah, yuh see if it a go buss. Yuh tell yuh beloved so-called man seh yuh kill man. Kill who? Yuh rob man. Hmm? Yuh tell him? Yuh beloved sweetheart, weh yuh seh she all this and she all that, well, she murder a man. If yuh nuh know that, seh yuh deh wid a murderer. So, yuh murder a man fi true? Alright, mi tell yuh how it go. Mi nuh murder di man, yuh know. Mi see di man a attack her like him a rape her. And mi use a stick and lick di man, and di man end up dead pon spot. Mi nuh do di man nothing. Listen. Oh, pon spite or nothing. Mi nuh kill him man purposely. Well, a next thing got to come out. That man never did do mi nothing. Right? I don't like you from we were kids. You and your mother. Mi nuh like none a unu. Right? And that mi feel like mi nuh belong inna a household weh all a wi did deh. Mi pay di man money fi pretend fi rape mi so yuh can come, but yuh end up kill di man. Yuh sweetheart murder a person, tek a innocent man life. So a she yuh still want? Huh? So yuh really set up yuh sister like that because of what? Our jealousy? From di past, yuh cannot bring up di past, yuh allow di past alone. Mi never did tell her fi kill di man. And that wasn't the plan. I Yeah, but yuh set her up because yuh mek di man look like him a rape yuh. Yeah, yuh know, yuh well and know seh sister deh come in deh, come lick out di man and end up. No, she and her mother put mi through hell. No, it not because of that, yuh can't blame her. She did young as yuh too. Yeah, mi did young too. When mi set up, mi did young too. But as a bigger sister, she shoulda said, she shoulda mek mi feel welcome. But what she do, she join her mother. So yeah, a nuh jealousy. I fi get back. No, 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 but teacher, listen. Yuh nuh afraid. Yuh well set. As when mi a seh to yuh now, no matter what yuh sister do yuh inna life, unu young, unu fi mek that stay behind unu. It's, no mercy, never, unu young generation, nuh use yah so. Hmm? Over what? Because her mother treat her good. If your mother was alive, your mother woulda treat yuh good. Maybe yuh nuh have no manners fi your mother, mek your mother nah treat yuh good. Unu have di same father, unu practically a blood. So yuh nuh kill yuh sister fi no reason too. She put mi inna place and put her back inna it. So, yuh nuh love yuh sister. That's what I try seh. Mi love her. But when mi realize seh, yo, she coming like her mother, di love just gone. So yuh nuh kill yuh sister because of her mother? Yes. And yuh nuh commit murder pon her? But mi did catch fi her mother too, yuh know. She woulda be part of it too. Mi like that. Don't worry. Mi have good lawyer. Yuh hear? And mi have every evidence just record a while ago when time she seh she set up di man. Yuh do what? Like man rape yuh. Yeah! Mi a carry back station too. Right a station. Call di police. Call di police pon mi phone. Come off a mi! Justice must serve. Yuh a go behind bar. Come, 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 come. Right now, please. Okay, alright. Yes, man. Yuh a go a jail. And yuh see all di gunman weh a rob yuh sister? Mi a tell yuh, him a go a prison too. Alright. Yuh know what kind of work mi do? Yuh know what kind of work mi do? Mi work wid di police dem too. Oh. Yes, sir. Everything good. Nuh worry yuh head. Everything good. Yes, yes, yes. This is the end of the movie. Yeah. Just tell me what yuh think and remember, please share. That's all mi beg unu. It free. It free fi subscribe. It free fi share. And it free, unu can screen record unu favorite part out of the movie and post it on all social media. But do not put it on YouTube because yuh might get a strike. But yuh can put it anywhere else. Just post it anywhere else. If unu waan mek it inna shorts and put it pon di YouTube page, mi nah stop unu. Just do it anyway, but do not screen record it and put up the full, because there's one person do it and YouTube strike dem and I told dem not to do it. But anyway, just share it to any social media, but do not share it on YouTube, else YouTube is gonna flag you. Bye bye. Peace out.